Yes, kommunalbestyrelsip ataatsimiinnissaa ukioq manna 2024 siulleq aallartipparput. Sisornarlu eqqarsaatigalugit oqaatigissavara maani Qaqortumi ataatsimiittarfimmut peqataapput Moritz Carlsen, Bibi Kielsen, Sofia Olesen, Angutitsiaq Isbosethsen. Taavalu Pipaluk Larsen Petersen peqataasinnaanngimmat sinniisussaa Asmus Hansen ingeqqussavara inissaaneq. Taava aamma Margrethe Kaarup Andersen. Taavalu Karen Marie Fede Frederiksen, Simon Simonsen, Stina Egede. Taava Nanortalimmi ataatsimiittarfimmut peqataapput Manasse Sensen, Kim Ezekiassen, Masana Petersen, Anders Olsen aammalu Gitta Isaksen. Taamaalilluta aammalu telefonikkut tassa angalaniarneq peqqutigalugu apuussinnaanngitsoq Peter Lund telefonikkut oqarasuaat atuut aqqutigalugit peqataa. Taamaalilluta kommunalbestyrelsimi ilaasortat 15 peqataa. Yes, ullumikkut tassa februar 14-ianni ataatsimiinnissatsinni ukioq manna siullermik ataatsimiittussagut immikkoortut 19-iupput. Tassa tamalaat aammalu oqaluuserisassat akulersitsinerit ilanngullugit. Taamaalilluta aallartissinnaanngorpugut. Okay. Kalerrinneqarpunga Anders Olsen takkutinngilaat suli apuutilissooq taamaattumik ingerlaannassuugut. Ullumikkut oqaluuserisassat oqareernittut immikkoortut 19-iupput. Aammalu aallartissutissarput pisarnittut tassaavoq ullormut oqaluuserisassat akulersitsitigineqarnerit. Taamaammat apeqqutigissavara oqaaseqartoqarusunnerluni, siulliulluni oqaaseqassaaq Angutitsiaq Isbosethsen, takanna. Qujanaq. Oqaluuserisassat taama isikkoqartillugit inatsisitiginngilarput, taama oqaluuserisassat 14 15-ilu paarlaanissaat inatsisitigivarput, tassa tassaasut Anders Olsenip oqaluuserisassanngortitaa ingerlatsivik siammarterneqarnissaanut siunnersuut, taava Nanortallip nammineq kommuninngornissaanut innuttaasut taasitinneqarnissaannik Anders Olsen siunnersuut, taava taakkua inatsisitigerusuppara paarlaanissaat. Tassa aappaa 15-i siullinngorlugu taava 14-i 15-inngorlugu. Qujanaq. Nappaasaq Nanortalimminngaanniit. Nanortalimminngaanniit qujanaq. Taava tullinnguulluni nappaavoq Margrethe Thorup Andersen, takanna. Qujanaq. Demokraatininngaanniit Inuit Ataqatigiit siunnersuutaa isumaqatigalugu oqaluuserisassat taamatut akulerivara. Qujanaq. Aamma ilanngullugu nappaavoq Simon Simonsen, takanna. Qujanaq, borgmester. Unaana erseqqissaassutigilaarniarlugu tassa immikkoortoq 3-mi Kista B. Isaksenip kommunalbestyrelsimi ilaasortatut tunuarnissaanik kissaataa isumaqarpunga taanna aaqqinneqalaartariaqartoq. Tassa sulinngiffeqarnissaminnik qinnuteqarnikuuvoq. Tassa atorfinni pillugu ilaasortaasinnaannginnami. Taannalu kissaatiginartippara iluarsineqassasoq. Tassa sulinngiffeqarnissamik qinnuteqaateqartoqarpoq. Taannalu aamma isumaqarpunga aamma ippassaani qanoq isiginnaarlugu oqaatigineqarama tunuarniartoq tassa tupaallakkama. Eqqaamagakku ima sulinngiffeqarnissaminnik qinnuteqaateqartoq. Taamaammat tassami atorfik nalivaa ingerlatiinnarsinnaanerlugu taamaammat qinigaaffiup uuma ingerlanerani uteqqissinnaanini aamma innuttaasut oqaatigereernikuummagit. Assukuluup ajuusaarnarpoq, aamma qanorua aamma naqqiisseqaqquneqartariaqaraluartoq tassa innuttaasut eqqunngitsumik isumaqarpunga tassani paasitinneqalaartut. Ja, qujanaq paasissutissiissutinnut. Tassa atorfilittaninngaanniit oqarfigineqarpunga kommunip iluani nammineq kommuniminngaanniit kommunimut allamut nuunnermi tunuarnissaq imaluunniit sulinngiffeqarnermut qinnuteqartoqarsinnaasoq. Kisianni kommunimiiginnaraani sulinngiffeqarnermut qinnuteqarneq akuerineqarsinnaanngitsoq. Taamaattumik tunuarnissamik, tunuarniuteqarneranik suliaq ingerlanneqarsinnaasoq. Taanna misissorneqartariaqarpoq ersarissumik uanga atorfilittat suliaat tassa aallaavigalugit uani suliarivara. Ja. Tassa imatut paasillugu kommunimiiginnaraanni maani sulinngiffeqarluni taava tassa tunuartariaaseq tassa pinngitsoornani. Taanna paasissavara. Nå, aatsaat uanga aamma taanna aatsaat paasigakku nassueritigissavara. Taamatut aatsaat aamma nalaataqaratta. Kisianni tassa ersarissukuluumik allannikuunera taanna uani aamma bilagimi takuneqarsinnaagami sulinngiffeqarnissaminnik qinnuteqaateqarnera. Yes, kisianni tassa tunuarnissaanik suliaq ingerlavoq. Taava apeqqutigissavara, massakkut Inuit Ataqatigiit kissaataat uku immikkoortut 14 15 paarlaaneqarnissaannik kissaataat Siumumit qanoq isummerfigineqarnersoq. Inuit Ataqatigiinni kissaatigineqartartut peqquteqarpoq uku oqallisissat ataqatigiissappata paarlaganissaat pisariaqarmat. Apeqqutigissavara Siumuminngaanniit taanna akerlerineqarnersoq. Oqaloqatigiilaaqqaassagissi periarfississavassi. Anders nappaavoq. Anders, takanna. Aap. Tunngavilersuutaalluni isumaqartoqarmat una immikkoortoq taasititsinissamik akuersissutigineqassappat taava aappaa isumaarutissagamik. Soorunalimi oqallisigineqassooq kisianni taasititsinissaq akuersissutigineqassagaluarpat kommunalbestyrelsimi ilaasortani taava atorfinik imaluunniit nutserinissamik siammarterinissamik oqallinnissap kimaa isumaarutissammat. Akerliusoqaruni nappaasoq massakkut. Taamaapasinngilaq, taamaalilluni oqaluuserisassanik immikkoortut 14 15-ilu paarlaaneqarput. Yes. Taamaalilluta ingerlaqqissinnaavarput. Ja. Aningaasaqarnikkut killiffimmi tullinnguuppoq Kim Rosendahl. Aningaasaqarnermut pisortarput. Nakkutigisassakka amerlanermik. Aap. Imaattussakka amerlanermik. Nakkutigisassakka amerlanermik. Kisianni tassa Kim Rosendahl pisarnermi saqqummiussisassaavoq. Maluginiassavaa maani isersimasut aamma isiginnaartut sanileqarpoq tassa ilisimatitsissutigisussaagaluarpara massakkut oqaatigisarilaariinnassavara februarip aallaqqaataani vicedirektørimik tassa aningaasaqarnermut pisortassamik atorfinitsitsinikuuvugut taannalu massakkut inissamini tassa ingereernikuuvoq, Arne massakkut maani Kommune Kujallermi innuttarileratsigit tikilluaqqugaarparput aamma qilanaarisorujussuuarput suleqatiginissaanut. Tikilluangaarit. Oqarniaq kalaallisut oqaluttaaqqallunaasoriga. Tamarmik oqalulerup. Arnep oqaat tamaasa sapinngilai. Kim Rosendahl, takanna. Ja, qujanaq. Ataqqinartut kommunalbestyrelse. Tassa uani oqaluuserisassami immikkoortortami takuneqarsinnaapput tassa januaarimi 2024-mi aningaasatigut inissisimanerit kisitsisit nassuiaatigilaassavakka. Uani siullermik oqaatigissavara tassa ukiumi 2024 missingersuusiorfimmi tassa ataatsimiinneq siullerpaammat taamaattumik aamma pisortaanerit qinnuigisimanngilakka nassuiaatissaanik, januaarip tunngatillugu ukioq aatsaat aallartimmat missingersuusiorfillu qaammat siulleq aatsaat ingerlammat taamaattumik tassa ataatsimiinnissarsinni martsimi tulliani tassa pisortaanerit nassuiaammik tunniussinissaat piumasaqarfigisussaavagut. Ukiup aallartiaarnerani soqarpallaanngimmat taamaattumik uani aningaasatigut inissisimanerput kakkiunneqarnikuuvoq bilag 2, tassani bilag 2-mi allaqqasoq. Tassa februaarip aappaani aningaasatigut inissisimanerput tassani takuneqarsinnaassaaq. Uani siullermik oqaatigilaassavara tassa missingersuusiorfik ukioq 2023, tassa immikkoortortaqarfiit ulappuseruttorput kingulliit akiligassat 23 tunngasut inissisiterniarlugit. Tassani ullaaq qimerloornerni takusinnaavakka faktura suli 110 missaaniipput 23-mut akilereersimasussaagaluit soorunalimi taakkua aatsaat inisseriarpata naatsorsuutit 2023 matuneqarumaarpoq. Oqaatigerusunngikkallarpara inernissaa kisianni tassa ilisimavagut missingersuutit tassa 15,8 millioner sinneqartoornissaa 23 naatsorsuutigineqarmat. Takumaarpagu tassa martsimi naatsorsuutigissavarput martsimi ersarinnerusumik 23 tunngasutilinnik saqqummiussisinnaasalluta. Uani missingersuusiorfimmi 2024 tassani takuneqarsinnaapput februaarip aappaani ataatsimiititaliat missingersuutaat aamma atuinerit soorlu oqareertunga aallaqqaammut atuinerit procentit annikinnermik nassuiaatiginissaaluunniit pisariaqarpallaanngitsutut isigaara kisianni tusarnaartunut oqaatigilaarusuppara tassa missingersuusiorfik 2024 aamma missingersuutinik tassa naatsorsuutigineqarmat sinneqartoornissarput 14,3 million sinnilaarlugit. Uani ingerlatsinermi aningaasartuutissamaatit eqikkalaarlugit ima tulleriiaatipallalaarsinnaavakka. Uani aningaasaqarnermi inuussutissarsiornermillu ataatsimiititaliami uani naatsorsuuteqarput tassa akileraarutit kommuni Namminersorneq Oqartussaninngaanniit bloktilskud tassa tapiissutit taakku katillugit tassa 661 million missaanniipput isertitassamaatsitut taavalu 66 millionit tassa allattoqarfimmut aningaasartuutissamaatit missingersuutaallutik 24-mut. Teknikkimut avatangiisinullu ataatsimiititaliat tassani 2024-mi 76,8 million missaani missingersuuteqarput tassa atugassaat ukioq manna. Taavalu inerisaavik tassa atuarfiit, meeqqeriviit, kulturi sunngiffimmilu immikkoortortaqarfimmi inerisaavimmi taaguutilik taakkulu tassa ukiumi 2024-mi missingersuuteqarput 207.139.000. Inunnut isumaginnittoqarfimmi ataatsimiititaliat taakkulu tassa 2024-mi missingersuutigaat katillugu 296.700.000 sinnilaarlugit. Taakkulu tassa aamma missingersuutit kommunip quppersagaani nassaarineqarsinnaapput, tassanilu aamma nassuiaatitaqarput aningaasat sumorpiaq atorneqartussaanersut. Taamaattumik kikkulluunniit missingersuutinik tunngasut aamma kommunip quppersagaani nassaarineqarsinnaapput. Aningaasatigut inissisimanerput tassa aggustusip, aaksalleqaangama, februaarip aappaani 24 bankip ullaavani tassa takusinnaavarput aningaasat tigoriaannaat tassa 4 million sinneqalaarput. Taavalu tassa immaqa tassa anfordring tassa ulluinnarni atortakkagut. Taakkua annerpaamik 4 million missaanniipput. Uani oqaatigissavara ullut taanna tallimanngornikkut tassa akissarsiiffiummat taavalu feriepengit utoqqalinersiallu aamma akilerneqarnikuullutik ullut pingasut iluanni akissarsialerivik 31,2 millionit akilernikuusimavaat. Taamaattumik uani tallimanngornikkut februarip aappaani tassa anfordring 4 millioniusimavoq. Uani massakkut oqaatigisariaqarpara tassa kassekreditsigut tassa atorpagut, tassa akiligassat ilaatigut annertuut januaarimi pisarmata assersuutigalugu sillimmatit 6 million sinnerlugit akilernikuuagut. Innovation South Greenlandimut 3,8 millionit rate affaa akilersimavagut. Taavalu soorunalimi soorlu oqareertunga feriepengillu feriegodtgørelsillu aamma sunniuteqartarmata karsittunut. Taamaattumik soorunalimi qaammatit tulliit naatsorsuutigivagut soorunalimi aamma missingersuutitigut malinnaalissalluta. Kisianni tassa januaarip ingerlanera sakkortulaarsimavoq uagutsinnut. Kisianni soorunalimi kommunalbestyrelsip missingersuutip aalajangigaa aallaavigalugu malinneqaruni aporfeqarnavianngilaq ulluinnarni ingerlatsinerput. Uani aamma kakkiussami to-mi tassani aamma takusinnaavarput kreditorområde, tassa imaappoq akiliutitsiniarfimmi, tassa soorlu aamma nukingisaarutit sapaatip akunneri tamaasa ingerlanneqartarput, tassanilu aamma fakturat akiligassat uninngasut systemimi qassiunersut aamma qanoq naleqarnersut aamma takuneqarsinnaallutik. Innuttaasut amerlassusaat februaarip aallaqqaataani aamma tassani Kommune Kujallermi illoqarfiillu nunaqarfiillu amerlassusaat aamma takuneqarsinnaallutik naqqani. Taavalu aamma Kalaallit Nunaat tamakkiisumik aamma innuttaasut amerlassusaat. Tassa qaammammut ataasiarlunga aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamut ilisimatinniarlugit aamma taanna ilanngunneqartarmat. Taamaattumik tallimanngornikkut tassa februaarip aappaani taakku takuneqarsinnaapput. Uani oqaluuserisassatsinni pingajuani, kakkiunneqarsimasumut pingajuani, tassani akileraartarnermut pisortaqarfimmiit januaarip 19-ianni allagarsisimavagut, tassa kommunimi piginneqatigiiffiit akileraarutaat, tassa qallunaatut taasarpagut selskabsskatter 2023-mut, tassa tassani kisitsisit inaarummik nassiussipput, tassani takusinnaavagut Kommune Kujallermut akileraarutit 2.022.000 sinnilaarlugit kommunip kontoanut nakkartissagaat. Tassa taakkua selskabsskatter suliffeqarfiit piginneqatigiiffiit sorliit akileraarsimanersut Kommune Kujallermut aamma quppernerni taakkunani aamma takuneqarsinnaapput sorliit suliffeqarfiit selskabsskatsimut taakku 2 millioninik nakkartitsisimanersut kommunimut. Naatsorsuutigisiminninngaanniit pitsaanerulaarput eqqaamassavat tassa ukiut tamaasa ilaatigut ukiut ilaanni 0 kroner tassa isertitseqanngitsoortaratta ilaatigut tassa 3 millioniusarpoq. Taamaattumik sillimaserniarluta aamma mianersuutiginiarluta tassa 2023-mi missingersuutiginikuuarput 1,5 million isertissallugit. Taamaattumik uani kisitsisit aallaavigissagutsigu tassa million affaa sinnilaarlugu tassa missingersuutitsinninngaanniit annerulaarpoq isertitagut. Qujanartumik. Yes, apeqqutissaqartoqarnerluni. Yes, Kimmimut qujanaq, apeqqutissaqartoqarnerluni. Taamaappasinngilaq. Taamaalilluta aningaasaqarnermut pisortarput Kim Rosendahl, qujaffigisinnaanngorparput Arnilu. Yes, immikkoortut pingajuat aatsaavinnaq Kimmi saqqummiussinerani paasisara aallaavigalugu misigisimalluinnaqqissaarpunga immikkoortut pingajuat tulliani kommunalbestyrelsernissamut kinguartittariaqarlugu. Pissutigalugu paasisara tassaavoq Kiista P. Isaksen oqaloqatigilluarneqarsimanngilaq una pillugu. Taannalu isumaqarpunga inissaminiinngitsoq. Taamaammat kommunalbestyrelsernissatsinnut marsimi uuma suliareqqinnissaa kinguartissallugu aalajangerpunga. Akerliusoqarpasinngimmat taanna taamaalilluta qarsussinnaanngorparput. Taamaattumillu aamma taassuma assigisaanik aamma taamaalilluni immikkoortoq fire aamma utaqqissunneqartariaqartussanngorpoq. Aalajangigassap uuma pineqartup imaattornerani pinissaanut. Aamma taamaalilluni immikkoortut tallimaat, aamma taamaalilluni utaqqissunneqartariaqartussanngorpoq. Simonsen. Una ekspropriationskommissionimi isumaqarlunga Naja taarsigassaa. Aa, ilumut. Aa, ilumut, utoqqatserpunga. Taanna taarsersinnaavarsi. Ja, ja, ja. Karspiina. Ja, ilumoorpoq. Immikkoortut sisamaanni ekspropriationsudvalgimi tassani taarsigassaq tassaavoq Naja Lund, ukiarmi tunuarnikoq. Tassa taanna qulequtaqarpoq imannak, naak, saarlualaarlugu. Pisortat taarsiissuteqarlutik pigisanik arsaarinnittarneranut ataatsimiititaliami ilaasortamik taarsiineq. Tassa naatsunnguamik oqaatigalugu Naja Lund ukiarmi kommunalbestyrelsiminngaanniit tunuarnikuunera aallaavigalugu uagut kommunalbestyrelsimut innersuupparput Pipaluk Larsen Petersen taarserlugu, Naja taarserlugu inissinneqassasoq. Taannalu akerlerineqanngippat taamatut inississavarput. Akerlerineqarpasinngilaq. Qujanaq. Yes. Immikkoortut tallimaat. Taanna valgbestyrelsimut tunngasoq taanna kinguartikkallarparput. Aammalu taamaalilluta immikkoortut arferngat aamma kommunalbestyrelsimi sinniisussanik allanngorteq, tassami nikisitsiallanneq aamma taanna utaqqilaartariaqassallugu. Taamaalilluta immikkoortut arfineq-aappaanut ingerlaqqissinnaanngorpugut. Tassalu tassani pineqarpoq Qaqortumi Narsamiunut najukkanik ataatsimiititaliani ilaasortaasa allannguuteqarneranik ilisimatitsissut. Tassa una ilisimatitsissutaavoq. Qinigaaffiup ingerlanerani aamma najukkanik ataatsimiititaliat inuttai aamma nikerartarput, ilaa inuit aallarlutillu nutaat takkussortarmata. Taamaattumik suliap ilisimatitsissutigineqarnerani ima isikkoqalertussaassooq. Narsami. Narsami Juliusine Egede aammalu ilagisai tassaapput Aili Liimakka Lau aammalu Ottoora Egede. Taava Nanortalimmi Augustinus Augustinussen, Gitte Isaksen, Hans Erik Enoksen, Ivalu Jussiassen, taavalu Qaqortumi Jonathan Isbosethsen, Miki Andersen, Henrik Hans Ottosen, Lars Ole Knudsen, Minik Schmidt, tassani aamma peerpoq. Aallartussaanini patsisigalugu. Apeqqutigissavara oqaasissaqarfigineqarnersut taakkua akerliusoqarnerluni, imaluunniit oqaasissaqarfigineqarnerluni taamaappasinngilaq. Tassa tusarnaartut eqqarsaatigalugit, najukkanik ataatsimiititaliat aningaasanik ukiumut 150.000-inik aningaasaliiffigineqartartut tamarmik. Nammineerlutik taakku iluminni. Illoqarfik aallaavitsik, aallaavigalugu assigiinngitsut tuni piorsaanerni inerisaanernullu suliaqarsinnaatitaapput. Taamaattumik kaammattuutiginartaqaaq amigaateqalertillugit soqutiginnittunut ilassarsarnissaat. Yes. Immikkoortut arfineq-aappaat taamaalillugu naammasseriarlugu immikkoortut arfineq-pingajunnut ingerlaqqissuugut. Taannalu qulequtaqarpoq aamma aalajangiiffigisassaalluni. Tassa WWF, Kalaallit Nunaanni Verdensnaturfonden, suleqatigiissinnaanera. WWF-ikkut nunatsinni allaffiat saaffiginninnikuuvoq ukiarmi. Kommunit tamaasa saaffigalugit suleqatigiinnissamik isumaqatigiissutinik noqqaallutik. Suliassartaa atualaassavara. WWF, Kalaallit Nunaanni Verdensnaturfonden, kommuninut umimmanik kisitsinissaq pillugu suleqatigiinnilluni saaffiginnissuteqarnikuuvoq. Tassani siunertarineqarluni piffinni uumasoqaqatigiit avataaniit sunnerneqartarnerisa nakkutiginissaat. Tunngavilersuutigineqarpoq ukiumut pisassaritinneqartut eqqornerusumik amerlassusilerneqartarnissaat. WWF-ip siunersuutigaa timmisartuaqqat ungasianiit aqunneqartartut iluaqutigalugit piffinni kisitsisoqartarnissaa. Kisitsinermi avatangiisit sunnerneqarnerat annikitsuinnaassaaq. Inuttalinnillu silaannakkoortunik attartornermiit malunnaatilimmik akikinnerussalluni. Taava siunnersuummut tunngavilersuutigineqarpoq avatangiisinut aningaasartuutit mianeralugit. Avatangiisit aningaasartuutillu mianeralugit kommunip iluani uumassuseqarsutsip nakkutigineqarnissaa. KKF-ip siunnersuutigaa suliniutit kalaallisut oqaasilinnit siulersuisoqartartussat piffimmilu susassaqartut suleqatigineqartartassallutik. WWF-ip kissaatigaa piffimmi ilisimasat pigiinnarnissaat tamannalu qulakkeerneqarsinnaavoq piffinni susassaqartut piniartullu suleqatiginerisigut. Suliniut uku suleqatigalugit ingerlanneqartassaaq WWF Danmark, WWF Kalaallit Nunaat, Dronevirksomheden Roboto ApS Aalborg Universitetimi, taavalu aamma Kanuaana Kommunit tamarmik ilimagineqartullu Pinngortitaleriffik Ilisimatusarfik kiisalu ICC. Tassa taanna suleqatiginninniarneq kommunimi aningaasartuutaasussaanngilaq. Ilisimaneqartutut aamma atsinnerulaartumik suliassaqarpugut nammineerluta uagut kommunitsinni aamma umimmanik kisitsinissamik. Taamaammat una suliaq tassami attuumassuteqanngilaq toqqaannartumik uunga kisitsinissatsinnut. Immikkullu siunissami kisitsisarnissanut siunertaatumik. Taamaattumik innersuussutigivarput akuersissutigineqarnissaa aammalu aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamit akuersissutigineqareernikuusoq taanna oqaatigeqaarsinnaavara. Taamaammat apeqqutigissavara oqaaseqartoqarusunnerluni. Siulliulluni oqaaseqassooq Moritz Carlsen. Qujanaq. Tassa tunngavigalugu assut tapersersornarpoq aamma taakku uumasut siunissami iluaqutaalluarnissaat eqqarsaatigalugit suliniuteqarpugut ukiut manna aamma kisitsinissaq eqqarsaatigalugu inuussutissarsiornermik iluaqutaanissaat periarfissaqalersimanersoq paasissallugu. Taamaattumik aamma aningaasartuuteqartartussaagatta una saaffiginnissaq assut qujarunnarpoq qularnaarluarlugu nunaqavissut aamma peqatigalugit ingerlatsinissaq ilaammat. Aammalu qanoq amerlatigeqqissaarnerit taakku tassa nakkutigineqarnissaat tunngavigalugu inassutigineqartoq Inuit Ataqatigiinninngaanniit tamakkiisumik taperserparput. Qujanaq. Tullinnguulluni nappaavoq Simon Simonsen. Takanna. Naa, tassa Siumuminngaanniit uagut aamma una isumaqatigivarput kisianni tassa soorunami nalunngilarput aamma uku uumasunik illersuiniaqatigiiffiit tassa ilaanni illersuingaatsiartarput neriuppugut. Piniartortatsinnut annerusumik taamatut aamma pisassiisarnissatsinnut siunissami killilersuivallaarnatik aamma aporfilersuivallaarnatik taamatut suleqatigiinnerput ingerlassinnaasagipput. Pingaaruteqarpormi uani uagut aamma umimmaqarfeqalernikooriaratta piniartortagullu aammalu siunissami qularnanngitsumik takornarissani piniartitsisartussat allallu soqutigisarilluarnartussaassavaat aamma soorunami pisaqartitaasarnissaq taakkuninnga. Taamaammat ilisimagatsigit uumasunut ukunani tamakku illersuiniaqatigiiffiit assigiinngitsut aamma ilaanni sippuilaarlutik killilersuinialertartut aamma eqqarsaatigivallaarnagit nunaqavissut. Taamaammat taakku eqqarsaatigineqarluarnissaat neriuppugut aamma isumaqatigiissumik taamatut atsigeqatigiinnermi apuunneqalaarumaartut neriuutigissavarput. Taamatut oqarluta isumaqatigaarput. Qujanaq. Tassa erseqqissaatigilaassavara uku umimmannik kisitsiniarnermut suliaq aallartikkatsigu ukiarmi paasisarput tassaavoq uagut kommunitut nammineeqqissaarluta umimmaatigut taakkua qanorluunniit pisinnaagipput. Taamaattumik kommunalbestyrelsi oqaasissaqartorujussuusussaasoq sooq nammineq qanoq amerlatigisumik pisaqarteqartarnissaa eqqarsaatigalugu. Qujanartorujussuuvoq taanna paasisarput. Kisianni oqaasissunik qujanaq isumaqataanarpoq. Tullinnguulluni nappaavoq Margrethe Thorup Andersen, takanna. Saaffiginnissuteq WWF-iminngaanniit kissaatigisaa piffimmi ilisimasat piginnaasallu allattorneqartalernissaa soqutiginaateqartorujussuartut isigivarput. Taavalu ukua taakkartorneqartut allat Kalaallit Nunaanni Kanuaana Kommune tamarmik taavalu ilimagineqartoq pinngortitalerussuteqataanissaa taanna assut soqutiginartutut isigalugu aamma Demokraatininngaanniit ilaa. Qujanaq tamassinnut, taamaalilluni tamanit akuersissutigineqarpoq. Tassa siunissami pissanganartorujussuusoq aamma uanga aamma neriuutigeqaara siunissami piniartortatta aammalu takernariartitsillutik imaluunniit trofæ taamatut piniartitsisartut aamma iluaqutigillualerumaaraat assigiinngitsutigut. Yes, taamaalilluni immikkoortoq 8 tamanit akuersissutigineqarpoq. Immikkoortoq 9 ingerlaqqissuugut, tassalu ISG-mit isumaqatigiissuteqarnermi tapiissutip allannguiffigineqarneri. Taanna aamma aalajangiiffigisassaavoq. Tassa suliaq eqikkarnera imaappoq: Food Festivalimut aningaasat 175.000 kroner atorneqartartut Food Labimut atugassanngortinneqarnissaanut ISG qinnuteqaateqarpoq. Food Festivalimut tapiissutit atorneqarluartartut isumaqatigiissuteqarnermi piffissap iluani Food Labimik suliatigut inerisaaninermut atussasut aalajangiunneqarpoq. Tassa ISG-ip siulersuisuisa isumasioqatigiinneranni innersuussummik saqqummiisoqarpoq. Imallu taanna imaqarpoq. Innersuussutip ilaa tassaavoq Igasa Food Festivalimut tapiissutit 2024-mi igagit Food Labimut tunniunneqassasut. Workshopit pilersitsinnissaannut atugassanngorlugit. 2023-mi uanga Salik Papst Frederiksen festivalimi pilersitsiniagaagaluarnera iluatsinngilara. Tamatumunnga peqqutaavoq tamanit saaffigineqarnissamik periarfissiinera neriuutigisaraluattut iluatsinngimmat. Paasititsiniaanermik videoliorpugut, tamannalu inuit attaveqatigiittarfianni siaruarluarneqarpoq, kisianni nalunaartoqarsimanngimmat pilersaarusiorninni imasaqartissimanngilara. Taamaammat 2024-mi Igasa, ila igagit Food Labimi workshopinut pilersaarusiornissara qitiutinniarpara. Ukioq manna suliaqarninni attaveqatigiitseqarluarsimavunga 2024-mi quleriarlunga soqutiginartunik workshoppeqartitsinissannik periarfissaqalerlunga. Suliaq igagit Food Labip ingerlanneqarneranut atassaaq, Food Labimullu aqutsisoq workshopi ataqatigiissaarisussaaq, workshopinik ataqatigiissaarisuussaaq ISG-mi siunnersortit suleqatigalugit. Workshopini Arctic Food Collective ilaatigullu ilusilersueqataasussaq Arctic Food Collective attaveqaatima ilagaat. Tamannalu kujataa pillugu nerisassatigut ileqqui pillugit paasititsiniaanissanut suleqataassaaq. Workshop pillugit suliniutit nassuiaataat ilanngussamik atuarneqarsinnaavoq. Tassa taanna ESG-mik saqqummiinermini taamatut oqariartuuteqarpoq. Tassa una imannak paasineqassooq, ukiumut ESG-mut aningaasanik tunniussisarpugut, taakkulu aningaasat tamarmik adresseqareertarput. Taamaattorli aningaasat taakku allamut sangitiallanneqassappata, politikkikkut aamma akuerisaammata aamma politikkikkut aamma aalajangiiffigineqarnissaa pisariaqartarpoq. Uani qangatut foodfestivalit ingerlanniarneranut aaqqissueriaraluarneq iluatsinngilaq, illuanilli Foodlabi maanngaanniit aallaavilik, Qaqortuminngaanniit aallaavilik, kisianni kommunit tamarmik siaruarnissaanut siunertalik aallartinnissaanut ilaatigut Folketingiminngaanniit aningaasaliinermik pisoqarnikuuvoq ukiut tulliit sisamat aningaasaliinerit taakku ingerlasussaapput. Taamaammat million sisamaaqqooqqa, 4 millionit aningaasanik iluatsitsinikuupput. Taamaattumik Foodlabip ineriartornissaanut siunertaqartumik uku qinnuteqaatit isumaqarput. Taakkulu aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamit tamakkiisumik akuersissutigineqarnikuupput. Taamaammat kommunalbestyrelsimi apeqqutigissavara oqaaseqartoqarusunnerluni siullerluulluni oqaaseqassaaq Ditte P. Isaksen, takanna. Aa, Ditte P. Qujanaq. Tullinnguulluni oqaaseqassooq Margrethe Thorup Andersen, takanna. Qujanaq. Innovation South Greenlandip siulersuisuisa sioqatigiissitsinermini saqqummiussaa aallaavigalugu uagut Demokraatiminngaanniit akuerivarput. Qujanaq. Tullinnguulluni nappaasaq takunnginnakku sorliinersoq. Kim Ezekiassen, takanna. Torrak, qujanaq, tamanit akuersissutigineqarpoq immikkoortoq 9. Ilassutissaqarpoq Sofia Olesen, Ningiu, takanna. Qujanaq. Unaani ila suliniutit torqaqaat ajunngeqaaq. Uaniluunniit allaqqaneq taanna Qaqortumi ingerlanneqartassasut ila Qaqortup kisimi taaneqarneq taanna. Soorunami ila aamma Qaqortoq avateqarami nunaqarfiillu savaateqarfiillu Narsami inuillu assigisaallu. Neriuppunga aamma taakku atorneqarlutik peqataatinneqarumaartut. Ila, tassa, ja. Tassa taanna qulaa ersarissartinniarnarlugu, oqareernikuusutut nalunngilara. Ja, qujanaq. Yes, qujanaq. Taamaappoq. Tassa Sømandshjemip igaffikorsuaq Inga massakkut atorneqarpianngitsoq, taanna aallaaviginiarpoq aallartissutitut. Kisianni siunissami takorluugaavoq kommunitsinni periarfissat siammarneqarnissaa. Yes, qujanaq tamassinnut, tamanit akuersissutigineqarpoq. Immikkoortoq qulinganut ingerlaqqissuugut. Tassani aalajangiiffigisassaq. Tassa qulequtaqarpoq Nanortallip kangiani umimmannik kisitsineq februar 2024. Suliaq pillugu imannak allappugut: Qeqertaasami Nanortallip kangiani umimmannik kisitsinissaq matumuuna innersuussutigineqarpoq. Kisitsinissaq sapaatip akunnerani 9-mi Qaqortumiit Nanortalimmiillu aallaaveqarluni pisussatut pilersaarutigineqarpoq. Kisitsinissami piffimmi matumani piniartut aammalu Pinngortitaleriffimmi nersutinik immikkut ilisimasallit suleqatigalugit ingerlanneqassaaq. Aningaasartuutit, aningaasartuutissatut naatsorsuutigineqartut tassaapput Nuummiit ilisimatuumik tikisitsinissaq ineqartitsinissarlu. Isumaqatigiissutigineqartoq naapertorlugu piniartunik attartorneq, qulimiguulimmik attartorneq, atortussanut aningaasartuutit, qaavatigullu naatsorsuutiginngisamik aningaasartuutit, missingersuutit katillugit 10 procentii. Suliniutit angallannermut, unnuinernut, akiliutitat kiisalu sermeq helikopterimit neqeroorutit aallaavigalugit. Suliniummut aningaasartuutit katillugit missingersuutigineqarput 145.279. Qaavatigut naatsorsuutiginngisamik aningaasartuutaasinnaasut 14.528 missingersuutigineqarput, tassa 10 procent. Tunuliaqutaa tassa unaavoq. 2014-imi umimmaat 19-it Ivittuut eqqaaniit Nanortalimmut, Nanortallip kangianut nuunneqarput. Ukiut qulit qaangiunneranni Kommune Kujallermi aalisartut piniartullu peqatigiiffiisa paaserusulersimavaat uumasut qanoq amerliartortigisimanersut. Tassunga peqqutigineqarluni maani piniartunit naatsorsuutigineqarmat uumasut uumasoqatigiit 150-init amerlanerulersimasut. Nuutsitsinermi kommunalbestyrelse aalajangersimavoq uumasut 150-it anguppagit kingorna killilimmik ilanngartorneqarsinnaasasut. Uumasunik ilanngartuineq nersutinik ilisimasalinnik innersuussutaasut aallaavigalugit ingerlanneqassaaq. Piujuaannartitsineq tunngavigalugu uumasoqartitsinissaq siunertaralugu. Yes, taanna suliaq aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami suliarineqarami tamarmiusunit akuersissutigineqarpoq. Kommunalbestyrelsimullu aalajangiiffigisassanngortillugu ingerlateqqinneqarluni. Taamaammat apeqqutigissavara oqaaseqartoqarusunnerluni, siulliulluni oqaaseqarniarpoq Peter Lund. Takanna. Ja. Qujanaq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit siunnersuutigineqartoq ilalerparput. Akuersissutigivarput. Qujanaq, tullinnguulluni oqaaseqassaaq manna Narsis Simonsen, takanna. Qujanaq, tassa maani Nanortalimmi umiatsiaararsuup immaqaluunniit piniartuninngaanniit ukiut qulit ilivani taamatut piumasaqaateqartarnikuusimagaluarpoq kisitsineq ingerlaneqassaaq kisianni katersuutigineqartarpoq. Qujanarpoq, nersuarnarporlu kiisami kisitsineqalermat aamma nuannaarutigeqaarput. Aammalu uagut tungitsinngaanniit maani Nanortalimminngaanniit Siumuminngaanniit akuersaarneq ilalinnartillugu. Qujanaq. Tullinnguulluni oqaaseqassaaq Margrethe Thorup Andersen, takanna. Ilumut manna Narsi ilalerpara aamma uanga umimmannut tunngatillugu kisitsinissaq pisariaqalerpoq, umimmaat aamma pisoqasaanngorsimassapput. Taamaammat pisarineqarsinnaanissaat kisitsereernerup kingorna aamma qilanaarnartorujussuuvoq. Uanga taamaammat Demokraatininngaanniit aamma akuerivoq. Tamassinnut qujanaq. Ilassutissaqalaarpoq Moritz Carlsen, ulluinnarni nukarujuk, takanna. Qujanaq, tassa kisitsinissaq taanna qilanaaqaarput aamma. Kisianni nuna qeqertaasut isigalugu takuneqarsinnaavoq. Umimmaat aamma sermersuakkooratartaramik, sermikkooratartaramik. Uunga kujammut atanera, sermip eqqaa sermip qaangerlugulu kisitsinissaq taanna minnersuukkusunnaqaaq ilumut tamaanga siaruaakiartorsimanersoq. Taanna ilimanaqimmat. Taamaalisoqarpallu taava qanoq tassami periutissat taakku eqqarsaatigeqqunaqqaat. Ja, tassa qujanaq, tassa una pilersaarusiorneqarnikuuvoq, piffik taanna aallaavigalugu aamma aningaasartuutit taamatut nalilerneqarnikuupput. Kisianni siunissami uku siusinnerusukkut aamma isumaqatigiissiorfigisavut aallaavigalugit eqqartorneqarsinnaajuaannassaaq taanna siunissami. Massakkut siullertut una nunarput pineqartoq aallaavigalugu kisitsinissami aningaasartuutit naatsorsorneqarput. Aallarniutigineqassaaq taanna. Ja. Aamma qularutiginngilara taqqavani angalasutoqqat allamut siarualersimassappata aamma aqagutsinavianngikkaat. Taamaammat siunissami taakku eqqumaffigineqarani tassa ernumanartoqanngilaq. Tamanit akuersissutigineqarpoq immikkoortoq 10, qujanarsuarlu tamassi. Taava immikkoortoq aqqarnganut ingerlaqqissinnaavugut, tassanilu pineqarpoq Kommune Kujallermi upalungaarsimanermut nersornaasiinermut maleruagassat. Tassa taanna pereernikuuvoq imannak paasillugu, aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami aammalu upalungaarsuarnermi imaattoq. Ataatsimiititaliap kissaataa aallaavigalugu suliaq ingerlanneqarnikuulluni. Taanna imannak qulequtaqarpoq. Suliap, upalungaarsimanermut ataatsimiititaliap Kommune Kujallermi upalungaarsimanermut nersornaassiisoqartalernissaanik siunnersuuteqarpoq. Maleruagassat tunngavigalersuutigineqartut upalungaarsimanermut ataatsimiititaliami aammalu teknikkimik ataatsimiititaliami suliarineqarput kiisalu aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermut ataatsimiititaliami siulittaasuanut aalajangiiffigisassanngortinneqarlutik. Upalungaarsimanermut ataatsimiititaliap tunngavilersuut aallaavigalugu ukioq manna Peter Nielsen Helicopters, Semmer Helicopters, piginnittoq upalungaarsimanermut ataatsimiititaliamiit nersornaasserneqarnera isumagivaa. Nersornaassiinerlu 2024 februaarip aappaani persuarsiutigineqarpoq. Nersornaassiineq tunniunneqarpoq 2023 aasaanerani Qaqortup eqqaavissuani asimilu ikuallattoornermi suliniuteqarsimaneranut tunngavigineqarluni. Taamaattumik tassa ukioq manna siullermeertumik taanna tunniunneqarpoq, ukiuni aggersuni tunniunneqartalertussaavoq. Kommunitta iluani upalungaarsimanermut tunngassutilinnik nalunngilarput ukiut tamaasa arlaatigut sumiluunniit pisoqarfiusarpoq, aamma ilaatigut inuit ilavut imminut inuunertut ilaatigut erligiunnaavillugu annaasiniarnermut suleqataasarput. Taamaattumik isumaqarsimavugut upalungaarsimanermut ataatsimiititaliami tamakku aamma maluginiarneqartariaqartut. Taamaattumik suliaq una aallartissimavarput. Tassa oqareernittut ukioq manna siullermeerluni pereernikuuvoq. Uumallu maleruagassat akuersissutigineqarnissaat kommunalbestyrelsimi taamaalillutik ingerlatinneqarput. Ja. Aningaasartai annikitsuaraannguupput, tassa taakkua allaffissornikkut aningaasartuutit pigisariikkatta iluaninngaanniit tiguneqartassapput, tiguneqarpullu aamma ukioq manna. Yes, apeqqutigissavara. Uagut taanna Inuit Ataqatigiinninngaanniit tassa akuersaarnikuuarput. Apeqqutigissavara allanut oqaaseqarfigerusunneqarnerluni. Taamaappasinngilaq, naak akuersissutigineqartutut taamaalillugu tigivara, aamma aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami tamakkiisumik akuersissutigineqararput. Immikkoortoq 12-ianut ingerlaqqissinnaanngorpugut taamaalilluta. Tassani pineqarpoq killiffimmi nalunaarusiaq. Narsarsuaq pillugu suleqatigiissitaq 8.3.22-mili atuutilernerminiit ulloq 7.12.23 killiffimmini nalunaarusiorpoq akuerisassamik. Tassanilu qinikkanut inassuteqarlutik Qaqortup mittarfiata atulernissaanut ingerlaannarnissaminnik. Killiffimmik nalunaarusiami ataatsimiissimanerit, aalajangiinerit kiisalu sammisat suusimaneri allaatigineqarput. Qaqortup mittarfissaata atuutilernissaata illunik tigusinermi akisussaalernermilu suliat ingerlasussaammata pingaaruteqarpoq suleqatigiissitap ingerlaannarnissaa. Taamaasilluni Narsarsuup siunissaanut tunngatillugu ataqatigiissaarinerit attaveqatigiinnerillu ingerlaannarnissaanik qulakkeerinneqataaniassammata. Narsarsuarmi inuussutissarsiornikkut suliatigut suliniutit pillugit kommunalbestyrelsimut soqutiginnaatillit ingerlaavartut paasissutissiissutigineqartarumaarput. Tassa taanna kissaatigisimasarput. Naalakkersuisunut kissaatigalugu aamma ingerlatinnikuuarput, taannalu aamma Naalakkersuisunit akuersissutigineqarmat taamaattumik apeqqutigissavara oqaaseqarfigerusunneqarnerluni, siulliulluni oqaaseqassooq Mogens Carlsen, takanna. Qujanaq, innersuussutigineqartoq tamaat Inuit Ataqatigiinni tamakkiisumik taperserpoq. Qujanaq, tullinnguulluni oqaaseqassooq Karen Marie Kyed Frederiksen, takanna. Tassa uaguttaaq Siumuminngaanniit una innersuussutigisoq tapersersorparput imaakkami aamma innuttaasut imaannaanngitsumik naapitaqalerami ilaa Narsarsuarmiit tamarmik taamaakkami pisariaqartittorujussuuarput, taakkua suliat naammassilluarneqarnissaat. Qujanaq. Tullinnguup oqaaseqassaaq Margrethe Thorup Andersen, takanna. Qujanaq. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami akulersereerluta aamma kommunalbestyrelsimi Demokraatininngaanniit akulersivoq. Yes, tamassinnut qujanaq. Immikkoortoq 13-iat tassa taanna qulequtaqarpoq silaannarmi timmisartuussinikkut aqutsivik. Taanna januaarip ulluisa 31-anni 2024 Sermitsiaq AG-milu Naalakkersuisut silaannatta tilliiveqarfia Nuup avataani inissinneqarnissaa siunniukkaat allaaserineqarpoq. Kommune Kujalleq, Kujataani silaannartaa, Kommune Kujalleq, Kujataani silaannartaat nakutilliivia Kujataani inissinneqarnissaa periarfissaq pillugu Naalakkersuisunut saaffiginnissasoq innersuussutigaarput. Tassa aviisimi allaaserineqartumi naalisarlugu oqaatigigaanni Naalakkersuisut aalajangersimapput nunatsinni taanna angerlaanneqartussaq Nuummi inissisimassanngitsoq. Isumaqarpunga uagut kommunitsinnut pilerinarsinnaasorujussuummat saaffiginnissat taanna apuutissagipput Naalakkersuisunut. Maani, aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami tamarmiusut akuersissutigereermassuk uagut aamma imaat Inuit Ataqatigiinni tassa akuersivugut soorunalimi. Taamaammat apeqqutigissavara allat qanoq isumaqarnersut. Bum. Margrethe Thorup Andersen, takanna. Qujanaq. Uanga aamma Demokraatininngaanniit akulerivara. Qujanaq. Karen Marie Kyed Frederiksen, takanna. Uaguttaaq Siumuminngaanniit una tapersersoqarpoq aamma nammineerlunga tusaqqaarakku 22-miisoraara aamma allagaat. Taamani eqqartulernikuu-simavai tassa immaqa Nuummi inissinnissaa kissaatigisinnaallugu. Taavalu uagut nalunngereerlugu maani mittarfittaalerpugut Qaqortorsuarmi Narsarsuaq ateritsigit assersuutaalluni. Taamaakkami assut taperserneqaraq Narsarsuaq siunissaa arlaatigut aamma mittarfia ila atoqqinnissaa assut taanna kissaatiginarnermi. Atuinnavinnissaa matuinnarnagu taamatut. Ilumut qujanaq. Nappaasoq alla ikani takunngitsoorpara Nanortalimmi, sorliit isumanerpa? Kimmi, takanna. Aap. Ilaana. Kakkaanipa. Yes, taamaalilluta oqaluuserisassat tulliit pitinnagit. 10 minutsit pausilaarniarta. Ja, pausilaaralluta 10 minutsit. Aa, tamarmik piareerput. Ningiu, piareerpisi? Yes, unillatsiareerluta aallarteqqissuugut, tassa oqaluuserisassat immikkoortut 14.15-ilu paarlaanneqarnikuupput, tassanilu massakkut oqaluuserissavarput immikkoortoq 15, tassa Nanortallip nammineq kommuninngornissaanik innuttaasut taasineqarnissaanik Anders Olsenip siunnersuutaa. Taanna aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermut ataatsimiititaliap ataatsimiinnerani mikrofonia ikimasimagami. Okay. Ataatsimiinnerani kommunalbestyrelsimi oqaluuserisassanngortinneqarpoq aalajangiiffigisassanngortinneqarluni. Tassani Anders Olsenip nammineerluni saqqummiutissavaa tunngavilersuutinilu ilanngullugit. Uanga suliaq eqikkarnera oqaluttuarilaariarlugu. Anders Olsen ulloq 30. januar 2024 Nanortallip nammineq kommuninngornissaa pillugu innuttaasunik taasisoqarnissaanik kommunalbestyrelsimut siunnersuuteqarpoq. Ilanngunneqarput tassa Anders Olsen Nanortallip nammineq kommuninngornissaa pillugu innuttaasunik taasitsinissaq 30.1. allagaa. Taavalu aamma nutserneqarnera. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap siunnersuutaa imaappoq. Aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermullu ataatsimiititaliap kommunalbestyrelsimut inassutigaa nuna tamakkerlugu innuttaasut sullinneqarnermik naammagisimaarинninnerat pillugu misissuineq Naalakkersuisunut ingerlataat Inatsisartunilu ukiamut ataatsimiilerpata saqqummiunneqartussaq utaqqineqaqqaassasoq. Innuttaasunik taasititsinissamik aalajangernissaq kommunalbestyrelsimi eqqartortinnagu. Taanna tassa inassutigineqarpoq massakkut kommunalbestyrelsimut. Taamaattumik, taamaattorli oqaatigissavara, ulluni kingullerni innuttaasut annertoorujussuarmik aalassassimaarput aammalu innuttaasunik atsiortitsinerit taakku suliarineqarput ippassarlu 900 sinnillit atsiorsimanerat Nanortalimmi qinikkanut tunniunneqarput. Amerlasuut malinnaaffigisimassavaat kisianni ajoraluartumik ullumikkut taakku atsiornerit kommunalbestyrelsimut assut takorusukkaluaratsigit tamatta. Kisianni Fiili angivallaarsimalluni apuutsinniarneri ilungersunartorujussuugami tiginngilarput suli. Kisianni soorunalimi uanga borgmesteritut oqaatigissavara qinikkanut apuunneqartut atsiornerit taama amerlatigisut. Aamma soorunalimi Andersi upperigakku tatigalugulu qinikkatut tigisai oqaasertalerneqarmata Nanortalimmi innuttaassusillit atsiornerigaat 18-ileereersimasut. Taanna isumaqarpunga tusaanngitsigisaaginnarsinnaanagu. Taamaattumik oqaatigeriissavara Inuit Ataqatigiinninngaanniit oqaaseqartussarput uuma inassuteqaatip assigiinngisaanik oqariartuuteqartussaammat. Taamaattorli partiit oqaaseqartui aallartitsinnagit kissaatigissavara Anders Olsen nammineerluni siunnersuuteqartutut itisiliilluni suliaminik saqqummeeqqullugu. Anders, immaqa mikrofoni qanilliallalaarnissaa immaqa pisariaqalaarumaarpoq. Immaqa tittalu paarlaatilaarlusi. Yes, takanna. Borgmester, qujanaq tassa siunnersuutigisama qanga tunniunneqarnerat allallu taakku tamarmik taaneqareermata kisianni tassa ilumoorpoq, siunnersuutip tunngavia tassaavoq siornali, siorna immaqa sakkortusisamik innuttaasut Kommune Kujallermi anillutik nammineerisaminnik kommuneqalernissamik kissaataat oqallinnerit arlallit, naapisitsinerit arlallit, qinikkanik naapitsisarnerit arlallit, taakku suliarisarsimasaat innersuussutigalugu aammalu ukiarmi imaluunniit ukiaq novembarip naalersoq kommunalbestyrelsimi ataatsimiinnitta kingunerisaanik suli innuttaasut tassunga apeqqummut oqallinnerat sakkortusiartuinnartutut isikkoqartoq piumasaqaataallu erseraluttuinnartoq sunaanersoq. Uanga aamma tassa taanna tusaanngitsigisasallugu pisutissaqarsimanngilanga. Aap, soorunami kommunalbestyrelsimi ilaasortaalluta kommuni kujalliup ajunnginnerpaamik ingerlanissaanik tamatta anguniagaqarluta kissaateqarlutalu ingerlavugut. Taamaakkaluartoq tamanna oqartussaaqataanerat eqqarsaatigalugu aamma Kommune Kujalleq inuttoorsuunngikkaluarluta aammalu najugaqarfiit eqqarsaatigalugit immitsinnut ungasissorsuunngikkaluarluta. Uanga aamma takusinnaagaluttuinnarsimavara, ja, arlalitsigut pitsaanngitsumik ingerlasaqartoq. Tassa innuttaasut atsiornermikkut oqaaseqatigiit sanasimasaat soorunami taakku sakkortupput tassalu Nanortallip kommunerisimasaa taanna soorunami aallaavigalugu kommuninngortinnissaanimik piumasaqaateqarnertik tassa taama oqaasertaliillutik ippassaq illit oqarnittut tassa maani inikkanut tunniunneqarpoq. Taava aamma soorunami taakkua kisitsisit maannamut uanga immaqa isumanni tamatuma missaanniittut, tassalu 953-iineqartartut taakkua upperivakka soorunami aammalu procentinngorlugu taamatut kissaateqarlutik piumasaqarlutillu atsiornermik tunniussaqarnerat imaannaanngitsutut isumaqarfigaara. Tassa aamma eqqaamassavarput, aamma uanga inuttut qinikkat suli sulilernissaat aamma sioqqullugu. Kommunit 18-iusuniit sisamanngortinneqarnissaanut sulineq aammalu aalajangersimaneq isumaqatiginngisaannarnikuugakku. Ilaatigut pissutigalugu taamanikkut kommunit 18-iniit sisamanngortinneqarnissaanut taava kingornatigut maannakkut tallimanngorput. Innuttaasut minnerpaamilluunniit aperineqarnikuunngillat aaqqissuussinissamut taassumunnga tunngatillugu. Uanga isumaqarpunga taamatut periuseqarluni ukiut 15 matuma siorna sulisimaneq. Tassa innuttaasut taasitinneqarnatik isumaanik tusarniarneqarnatik qulaaninngaanniit naalakkersuinikkut taamatut kommunini aaqqissuussisimaneq peqqinnanngilluinnartoq tamatta. Taamaattumik tassa maannakkut siunnersuutima tassa qitia, tassalu innuttaasut 83 procent aallaavigalugit ippassaq atsiornermik tunniussisut. Taanna toqqammavigerusuppara, taakkua oqariartormata nammineerisamik kommuneqalernissamik piumasaqaateqarlutik. Taava uanga pingaartippara pisortatigoortumik paasissagipput ilumut innuttaasut taamatut isumaqarnerat paasissallugu soorunami tatigivakka, kisianni pisortatigoortumik naqissuserneqartariaqarpoq. Innuttaasut taama amerlatigisut oqariartornerat aamma pisortatigoortumik taasitinneqarnermikkut takussutissiarissagaat taanna. Tassa isumaqarpunga taasititsinissaq periarfissatsialaavoq illuatungeriinut apeqqummi tassunga tamanut inissisimagaluartunut. Tassa Kommune Kujalliup ingerlaannarnissaanut tapersersuisunut aammalu namminerisamik kommuneqalernissamut tunngatillugu tapersersuisunut. Taanna siunnersuut uuma akuersissutigineratugut illuatungeriit tamarmik immaqa eqqissiallaatigisinnaasaannik taasititseqareerput kisitsisaqqimmat taamaasilluni aamma pisortatigoortumik kisitsit pissarsiarineqarsinnaaniassammat. Tassa inatsisitigut unioqqutitsiffiuneq ajorpoq kommunit nammineerlutik innuttaasunik taasititsinerit aamma assigiinngitsunik qulakkeertaraluarpataluunniit taakku suliarisinnaanerannut kommunit nammineerlutik periarfissaqareerput. Aamma periuseq taanna ilisimavarput Qaasuitsup Kommuniata avinneqarnerani atatillugu innuttaasut taasitinneqarnerat aamma ingerlanneqarnikuuvoq. Taamaattumik periuseq taanna aallaavigalugu ingerlassasugut siunnersuutigerusuppara. Soorunami oqallinnerit annertoorujussuit ingerlanneqarnerini allaat immaqa taasititsinneqareernerup kingorna Pisussangatitat sorpassuit tamarmik tikinneqartut oqaatigineqarput. Kisianni tassa uanga isumaqarpunga toqqissisimalluta uuma suliassap suliarineqarnissaa pitsaasumik suliarissagutsigit innuttaasut taasitinneqartariaqarput, pisortatigoortumik taamatut isumaqartut aamma soorunami qanoq amerlassuseqarnerat paasiniassagatsigit. Taamaattumik tunngavilersuutikka tassunga sammineripput, aamma taama imaqarneripput, aamma soorunami siunnersuuteqartutut neriuppunga uuma siunnersuutip taperserneqarnissaa. Taamaalilluta aamma oqareernittut toqqissisimasumik, tatiginartumik aammalu suleriaqqinnissaq sumulluunniit sammigaluarpat taanna sakkussatut atorluarsinnaagatsigu. Qujanaq. Yes, qujanaq Anders Olsen. Tunngavilersuutinnut. Ersaripput. Taamaammat oqaaseqartussanut ingerlaqqissinnaassuunga. Siulliulluni oqaaseqarusuppoq Sofia Olsen, Inuit Ataqatigiit, takanna. Qujanaq, tassa soorunami pisinnaatitaaffik assigisaallu pillugit pillugit ataqqillugit aamma suliaq ingerlanneqassaaq. Kisianni una uggoriunariuk killiffik massakkut ilaa Nuummi kommunerujussuanngornermi kattutereernerani ukiorpassuit qulit sinnerlugit ingerlanikuusimapput. Ilaasortaatissaqartarnikuutillu taamanikkut. Qineqqusaaraanni innuttaqatit ajunnginnerusumik ajunnginneqarnissaat anguniartarparput tamatta. Taamaammat killiffik uggornarpoq tassani killiffik nammineq taasitsinissamut kommuninngornissassinnik aallaaveqartumik oqariartuuteqarlutik inissikkassi. Una qinigaaffimmi aallartittumik nalunngilarput suliniutit pilersitallit assigiinngitsut amerlasuut piviusunngortillugillu ingerlaartillu eqqarsaatigissagaanni annerteqaat. Ukiorpassuarni taakkunani eqqarsaatigissagaanni kommunerujussuanngornermi. Immaqa aatsaat taama annertutigisumik nanortalimmi samminnittoqarpoq. Aningaasallu annerpaat aamma soorunami pingaarnersiuigaluarluta. Pisariaqartitat aallaavigalugit takusinnaasimavarput ilumut Nanortalik annertuumik suliniuteqarfigineqartariaqartoq. Soorunami ataqqivarsi taama katersillusi taasitserusukkusi ataqqinarpoq kisianni killiffigut una uggoriinnariga ila. Kommuneeraagugut 6000 sinniinnarlugu innuttaqarpugut. Aatsaat siammarterineq aallartinnialeruttorpoq, ingerlarsorpugut assigiinngitsutigut nutarterilluta piviusunngortitsilluta pilersitsilluta. Imaanngilaq qaqortoq kisimi. Narsami taama, Qaqortumiit Narsamiit aamma taamaappoq, soorunami tamatta maalagut, tamatta suaartarpugut pitsanguarsarfigineqarusulluta. Kisianni tassa soorunami tulleriiaarivugut, taavalu aamma pingaarnersiuivugut. Aamma aatsaat taama ila pingaarnersiuitigaagut Nanortalimmi. Una qinigaaffimmi. Taamaammat uggalugu kisianni soorunami taperserpakka ataqqivakka aamma taama ingerlarusuppara. Taannaalaarlu. Qujan. Taasitsinissaq. Tassami taasitsinissaq taanna ila soorunami aqqutit aallartinneraninngaanniit taasitsinissaq tungaanut suleriaaseq ingerlasissat aqqusaagassagut Kukkunaveersaarfik Kommunitut ingerlaffigissavarput. Soorlu taanna aamma illit eqqaavat misissuititsineq, innuttanik misissuititsineq taanna aamma utaqqimaarnissamut soorunami aamma taanna. Kisianni aamma uku taasitserusuppata ila. Kisianni taava suliap aallaqqaataaninngaanniit asuli maanngaanniit qulaanngaanniit aalajangersuusaarnermut step qanormaanna ingerlaarfiit ataqqillugit aqqusaasarput. Ja, soorunami taasititsineq akuerissavarput aamma taamatut pissappat. Innamminermi aamma ataqqivarput taakku kinaluunniit piumaguni tassami. Nanortalik taakku innuttaasut suaartarput nammineerusutut. Aamma ataqqivarput aamma taasitsinissaq aamma taasitsinissaq aamma ataqqissuugut aamma akuerissavarput. Uggoriinnarigalugu killiffigut ila. Killiffik uggornaqaaq annertuumik taqqavani Nanortalimmi nunaqarfinni sunilu ila. Ingerlarsuleruttornitsinni. Brianna. Qujanaq. Yes, qujanaq. Tullinnguulluni nappaavoq Margrethe Thorup Andersen, takanna. Qujanaq, oqaluuserisassanngortitsivoq Anders Olsenimut, taamatut aamma borgmesterip oqaaseqarneranut, atsiornerit taakkua upperalugit taavalu qinigaqatitta kommunalbestyrelsimi tutsuigalugu oqariartorneq. Nunatta Kujaterpiaani atsiornerit 953 isaaneqarput. Atsiornerit Narsarmiinit Aappilattunit Tasiisamit Alluitsuppaanit Ammassivimmit taamatuttaaq savaateqarfinnit Nanortalimmiunillu atsiorneqarsimasut Nanortallip immikkut kommuninngortinnissaanut suliniaqatigiiffimmit ippassaq tunniunneqartut oqariartuutigineqarpoq. Tamannalu uagut aamma malinnaavigisimavara. Atsiortut piumasaraat Nanortalik Kommune Kujallermit anilluni namminerisamik kommuninngortissasoq. Demokraatinit Nanortallip kommunerisimasaani innuttaasut amerlasuut Kommune Kujallermit aninissamik kissaateqarnerat piumasaqarnerat tusaavarput. Pisortatigoortumillu paasisaqarfigiumallugu innuttaasunit taasititsisoqarnissaa Demokraatinit ammaffigaarput. Nunatta Kujaterpiaani innuttaasut tusaaneqartariaqarmata Demokraatinit suliaq eqqortumik ingerlakkumavarput. Demokraatinit maluginiarparput oqaluuserisassanngortitsisoq Anders Olsen Siumut oqaluuserisassanngortitsinermini siunnersuut kommunalbestyrelsimit akuerineqassappat, tassa Kommune Kujallermit aninissamut taasititsisoqassappat immikkut aningaasaliisoqarnissaa pisariaqassasoq Anders Olsenip ilisimaarigaa. Siunnersuuteqartorli nammineq siunnersuuteqarani aningaasat sumit tiguneqassanersut. Taamaammat Demokraatinit oqariartuutigiumavarput suliap ingerlaqqinnissaani pissumissamisuussasoq qulaajagassat misissuinerillu siulliit aallartinnissaat pissasoq. Siullertut aningaasaqarnikkut kingunerisassat misissoriarlugit saqqummiunneqarnissaa pissusissamisuussaaq, aningaasartuutissammi innuttaasut kaasarfiinit aasussaassagatsigit maanami oqaluuserisami matumani aalajangiinissami aningaasat sumit aaneqassanersut oqaatigineqanngilaq. Aningaasartuutissalli kommunitta aningaasaataanit ujartorneqassasut oqariartuutigineqarpoq. Demokraatinit politikerit innuttaasut aningaasaataanik aallertaqattaarneri naammaginaraluaqisut isumaqarpugut. Aningaasartuutissat Kommune Kujalliup karseeraanit aasussaassavagut, tamannalu kommunitsinni innuttaasunut sunniuteqartussaassaaq. Kommune Kujallermi Demokraatinit oqallinnermi matumani Naalakkersuisut kommunerujussuarnut tunngatillugu isumaat paaserusunnartorujussuuvoq. Kommunimmi atugassarititaasa pitsaanerpaaffissaat tamavitta soqutigisaraarput. Kommunillu ataasiakkaat sineriammi kommunerujussuit avinnissaannut aningaasartuutigisassappassuit akilersinnaanerunnginnerpanuna tamakkerlugu misissuisoqarnissaa qitiusumik pilersaarusiorfigineqaraluarpat aningaasaliiffigineqarlunilu. Demokraatinit allaffissornikkut innuttaasunullu kingunissaa pinngitsoorani misissuiffigineqartariaqassasoq isumaqarpugut. Paasisallu naapertorlugit innuttaasunik oqallitsitsinerit, ataatsimiisitsinerit tusarniaanerillu ingerlanneqassasut kissaatigaarput. Taasititsinermi kissaatigineqarpat Nanortalik Kommune Kujallermit anissasoq taava ikaarsaariarnermut ataatsimiititaliap aallartinnissaa piareersaasiorneqaqqaartariaqassooq pinngitsoorani. Qinikkatut kommunit misilittagaanik avitseqatigiissinnaaneranik oqaluuserisassanngortitsinikuuvunga ilaasortanit tamanit ilalerneqarnikuni. Tamanna atorluarneqarsinnaavoq matumani. Qaasuitsup avissaarnerani aningaasatigut kingunerisimasaat kommunimut taavalu Namminersorlutik Oqartussat tusarniaavigissallugu pissusissamisuussaaq matumani. Taamatuttaarlu paasissallugu soqutiginarpoq kommunip avissaarniarnerani piffissaq qanoq sivisutigisoq atorneqarsimanersoq. Maanami oqaluuserisassanngortitsisup Anders Olsenip taasititsisoqarnissaa upernaammut ingerlassasoq siunnersuutigaa. Taamaammat aningaasat sumit aaneqarsinnaanersut siunnersuuteqarsimasuugaluarpat misilittagaareersimasullu saqqummiussimasuugaluarpagit takujuminarnerussagaluarpoq. Siunnersuuteqartormi Anders Olsen Siumut kommunalbestyrelsimi Inatsisartunut atuuffeqareermat. Erseqqissaatigissavarput Demokraatinit taasititsinissaq ammaffigigatsigu Demokraatinit innuttaasunit kissaatigineqartoq tusaagatsigu innuttaasunit piumasarineqartoq torersumik ingerlanneqarpat sukkanerusumik suliaq angutserneqarsinnaanissaa Demokraatinit soqutigigatsigu Demokraatiniillu eqqortumik torersumillu suliaq ingerlakkumagatsigu taamak oqaaseqarfigaarput. Soqutiginnillutillu Nanortallip immikkut kommuninngortinnissaanut suliniaqatigiiffimmik pilersitsisimasut inuiaqatigiit atugassarititaanik pitsanngorsaaqataarusunneranut qujavugut. Taavalu aamma Anders Olsenip qulaaninngaanniit aalajangiisimaneq peqqinnanngitsuusoq uanga aamma Demokraatininngaanniit isumaqarfigaara. Qujan. Yes, qujanaq Margrethe Thorup Andersen. Tullinnguulluni nappaavoq Simon Simonsen, Siumut, takanna. Ja, qujanaq, tassa inuttut oqaaseqalaarnissara soorunami uanga aamma pisariaqartippara. Tassa ilisimaneqartutut uani issiasuni Qaqortumi kommunerisimasaannik kingullerpaallunga borgmesterisimavunga aamma kattunniarnermi suliaqarnermi borgmesteritut. Borgmestereqatikka taamani 18-iusut suleqatigisimavakka. Suliaq aamma aallartinneqartoq taamani uatsinnut imaannaanngeqaaq. Aamma oqaatigerusuppara 18-init 17-iulluta Naalakkersuisut taamani siunniussaat akerlerigaluarparput. Tassalu kattunnissaq 2009 pisissaq. Ukioq ataaseq sinnilaaginnarlugu periarfissinneqarluta kattuttussanngortinneqarnerput. Kisianni tusaaneqanngilagut Naalakkersuisuni taamani. Taavalu tassa aalajangerneqarpoq kattunneq tassa pissooq 2009-mi. Ikaarsaariarnermut ataatsimiititaliaq aamma sulisinneqarpoq imaannaanngitsukulummik taamani. Kommunit immitsinnut qanita atugarisatigut ingerlatseriaatsitigullu assigiinngitsorujussuarmik ingerlatsinerput taanna takuarput ingerlatiinnaavik. Minnerunngitsumillu aamma aningaasatigut sakkortuukulummik artikkerneqarpugut uagut kommuni mikinerpaarpaalluta, overetikinnerpaarpaalluta. Tassa akileraarutigut akiligassat 70 millioner tikillugit eqqaamaqaakka ingerlaannavik akileqquneqarput, karserput tassa allaanngilaq siunertaq ataasiinnaasoq imaarneqassooq. Isaatitsinerulerpusi kattukkassit. Taamatut nipilimmik uanga oqaatigerusupparaluunniit. Kisianni tassa ippassaani oqallinneq una peruttulermat partiit siulittaasueraatigut oqallitsinneqarmata tusarnaarakkit nuannaarutigivara. Siulittaasut tamarmik nassuerutiginngimmassuk. Kattussuunermi siunertarineqartut tamaavimmik iluatsinngitsoorneqartut. Aammalu Naalakkersuisut tassani pisooqataanerpaarpaasut neriorsuutigineqartutut kommuninut akisussaaffiit agguaanneqartussat ulloq manna tikillugu ataaserluinnaq agguaanneqarsimanngimmat. Nunalerinermik savaateqarnermillu inuussutissarsiuteqarfiilluta annikitsuaraakkasilluunniit akisussaaffik tiguniarsarigatsigit maannakkut sumut killippugut. Ila ajornartorsiuteqaqaluta suliaqarpugut. Uanilu aamma oqallinnermi ajuusaarutigeqaara assut misigissutsit assut qinigaqatilluunniit atorlugit oqallinnermi ingerlatsilermata assut aamma pakatsissitigivakka oqaatigissavara. Neriuqaanga nunaqqatikkut Nanortalimmiorpassuit uani tusarnaartut maannakkut. Tassami isumaga malillugu uanga nivinngorneqarpunga ingerlaannaq isummersimasutut, akerliusutut, assitalersorlugit aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami aajuku ilaasortat, akerliusut Nanortallip namminiilernissaanut. Kisianni qisuariaat uanga atuanngilakka. Pisariaqartinngilara atuarnissaat. Inuit oqallikkusuttut oqallinniarlik, isummersortitserusutut isummersortitsiniarlik. Uanga timinni tarninni nalunngeqatigiinnissutigisanni nalunngilluinnaqqissaarpara nunaqqatimma Nanortallip aamma Nanortallip asaqisamma innuttaasut ajunnginnerpaamik atugaqarlutik ingerlanissaat suleqataaffiginikuugakku Uani qinikkat sulininni maannakkut qinigaaffiit ukiut arfinilissaat ingerlappara. Kattukkatta aningaasarpassuarnik aamma aningaasaliissuteqarnikuuvugut. Ulloq manna tikillugu aningaasaliisaqattaarpugut, Nanortalimmi aamma innuttaasut pitsaanerusumik ingerlanissaat qulakkeerniarsaralugu. Taamaammat aamma tunngavilersuutigineqartut atuarakkit Sermitsiami aamma soorunami qamuuna annerpunga ilumut uanga qinikkat sulininni akuerseqataaffigisarsimasakka oqaatigineqarmata isumagisarsimanngikkikka, akuersisarsimanngitsinnga. Partiiqatikka nalunngilakka akuerseqataasarput qinigaqatikka aamma Nanortalimmiit. Ataaserluunniit akerliliinngilaq aamma kingullermik aningaasanik missingersuusiarput akuersissutigineqarmat. Taamaammat uanga assut aamma qamuuna attorteqqavunga maannakkut. Taamatut imatut oqarfigineqartutut misigisimagama allaat Nanortalimmi tikeqqittariaqanngilatit Nanortalimmi, uffa taama isummerneqanngitsugut uanga. Aamma borgmesteri oqarfigissavara takutittariaqaraluarpatit aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq ataatsimilluunniit akerliliilluni oqaaseqanngilaq. Uanilu uanga immaqa tunuarsimaalaarutit oqaatigisinnaasaru unaavoq. Namminiilernissaat uanga ajoriffissaqartinngivillugu aamma oqaatigisaqattaarpara aamma gruppeqatinik. Namminiilerusukkunik piumasarput pissavaat kisianni sumiluunniit maannakkut nunarsuarmi najugaqarfiit avinngarisimasut iniverikkiartorput. Uanga ernummatigivara kommuninngoraluariniluunniit iniverikkiartorneq suli ingerlaannassasoq. Nunarsuarmi tamarmik tamakku atuupput. Uagut qinikkatut ilungerseraluaratta ilaatigut iluatsinngisagut. Pissutsit assigiinngitsorpassuit ilumut nassuerutigissavakka. Uanga aamma peqataaffigisakka qinikkatut sulininni iluatsinngitsoortut amerlaqaat Nanortalimmi. Kisianni qinikkat ataatsimilluunniit immaqa pisuutinniarneqassappata uanga taanna aamma akuersaarnavianngilara. Pissutsit assigiinngitsut amerlangaarmata aalajangersakkatsinnik iluatsitsinngitsoorutaasut Nanortalimmi suliani aammalu aaqqissuussiniarnermi. Allaffik nalunngilarput ukiuni kingullerni marlungajanni mateqqavoq. Saaffiginnittarfiit siaruarterneqartariaqarput sulisut peqqinnarnerusumik suliffeqarnissaat taanna qulakkeerniarlugu. Aatsaat maannakkut ippassaanikkunni uterfigineqarpoq suliarineqareerluni. Neriunniarta ulluinnarni saaffiginnittarfik allaffik mati ataaseq iluaqutaalissasoq piffissami aggersumi. Ilumut, Nanortallip maannakkut nammineq ingerlalernissaanut taasititsinissaq uanga aamma ajoriffissaqartinngingaarakkit akuersaangaarakkulu aperineqarnissaa taanna naaggaarnavianngilara. Aperineqarniarlik kisianni ernummatik taakkua inuit 1500-uullutik kommunimi akileraarut isertut qassiusappat aningaasartuutissat isumaginninnermi, atuarfeqarfimmi, allanilu assigisaanilu kommunip ingerlataani qassiusappat. Ilumut, periarfissat amerlanerulissappat, aningaasat atorneqarsinnaasut taamatut aaqqissuup. Tamakku ernummatik uanga maannakkut ernummatigivakka. Kisianni oqassuunga qinikkat sulininni aamma qinikkat suleqatigisamik tamarmik nalunngilaat uanga ataqqinnittukuluusarpunga ajugaasunut amerlanerussuteqarlutik taaneqartunut suleqquneqartunut suleqataajuartarpunga aamma qinikkat sulininni illuatungiliukkaluarama aamma maannakkut qanimut suleqataajuarpunga ajunnginnerpaarpaaq anguniarlugu. Akerliliiniaannarlunga akerliliinavianngilanga aamma. Taamaammat assukulukuluup maannakkut, taamatut, kissatsisimaarlutik oqallinnerat imaanngilaq erseqqissaatigeqqissavara akerlerigakku. Aamma erligigakku Nanortalik kommunitsinnut. Naamik. Innuttaasut akisussaassuseqarama Kattukkat akisussaaffigineqarluta suligaluarluta, artikkerneqangaarnikuulluta, ajoraluartumik maannakkut inissisimanerput suli aaqinngikkipput. Tamakkiisumik. Alloriarteqaqqinnissaa taamatut soorunami ernimmatigilaarukku taanna nassuerutigissavara. Kisianni tassa innuttaasut taamatut aperineqarnissaat isumaqatigiilluinnaqqissaarlugu oqaatigerusuppara. Aammalu neriuqaanga nunaqqatikkut nuannarisakka asasakka ilaa. Neriulussinnartinneqassanngitsut. Namminiilerissi pitsaanerujussuarmik atugaqalissuusi. Neriuutigissavara taanna. Kattunnermiit tunuarissi. Kisianni tassa oqaatigissavara uanga inuttut taasititsinissaq aamma taperserakku. Neriuppunga aamma taanna tigulluarneqassasoq. Aammalu ajunnginnerpaarpaamik kissaatissavakka Nanortalimmiit. Aamma quersaarnerat qujamasuutigerusuppara. Tusaasinnaavarpummi nuna tamakkerlugu maannakkut taamatut aamma quersaarnerit aputtallaralerput sinerissami aamma kommuniisimasuni mikinermi. Taamaammat qujanaqaaq taamatut aamma qisuariaateqarnersoq kisianni tassa. Assak errortornianngilakka aamma kisianni paasitikkusuppara pingaarnersiuinerit peqataaffiginikuusakka isumaqarpunga pisariaqavissut malillugit aningaasalersuinermi pingaarnersiuinermi aalajangeeqataasarnikuullunga taakku unneqqiserluutiginagit oqaatigissavakka. Aamma tarniluutiginngilakka ajunnginnerpaarpaaq anguniarlugu aningaasaqarnermut aningaasaliisarnernullu akuerseqataasarnikuugama. Taamatut oqarlunga qujavunga aamma neriuppunga nunaqqatimma paasilluarsimassagaannga taamatut oqariartuuteqarnini. Aap, Simon Simonsen, qujanaq oqaatsinni. Eqqaariarakkit aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq, tassa nalunngilarput tamatta aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq matoqqasuusarpoq. Kisianni oqallinnerni oqariartuutigineqartoq eqqinngitsiinera taanna uanga aamma erseqqissaatigilaarusuppara una periarfissaq atorlugu. Aningaasaqarnermik ataatsimiititaliap itigartitsisimanera. Itigartitsinermik minnerpaamilluunniit pinngilaq. Kissaatigineqaannaraluartoruna torersumik suliarineqarnissaa eqqarsaatigalugu aamma aningaasanik annertungaatsiartunik naleqartussaammat soorlu Demokraatit oqariartuutigigaa. Nuna tamakkerlugu misissuinissaq utaqqimaarneqarusukkaluartoq. Tassa innersuussuterput ullumi aamma atuagara. Taanna erseqqissaatigerusuppara tusarnaartunut. Taamaammat tulleriiaarilaassuunga nappaanikunik, siulliulluni nappaanikuuvoq Moritz Carlsen. Qujanaq, tassa uanga qinikkatut aalajanginiarnermi tunngavissiqarusullunga annertuumik malinnaasimavunga. Aammalu Facebookikkut allatut oqalliffimmi oqallittut malinnaavigisimallugu. Aamma paasisinnaalluarpakka pissutsit oqaatigineqareersut imaattoq. Qulaangaaniit taamani kattussuuniarneq eqqarsaatigalugu aalajangiisimanerit innuttaallutik qinersineqarnissaannik ingerlatsisoqarsimannginnerat eqqarsaatigalugu taavalu aamma siunniunneqartut ilaat kommunimi nuussugassat eqqarsaatigalugit assukulooq maannakkut killiffimmi uanga ima nalilersuinerit ingerlappara. Taamaattumik kisianni takusinnaavara torinngitsorujussuarmik kommuni ingerlanikuunerput kattusimanitsinni maannamut ingerlanikuunitsinni saqqummiussuunneqartut susoqaavissimanngitsutut ilisilersortarlugu tikkuartorneqarneq. Taanna eqqortumik ingerlatsinissamut pingaartaqarluni. Assut akueriminaatsikkakku. Taamaattumik uani toqqissinartumik qinersinissamik, toqqissimasumik ingerlatsisoqassappat upernaamik qinersinissamik. Kissaatigerusuppara assut politikkimik attuumassuteqanngitsumik misissuineqarniarlutik suliat qanoruna angusat suliniutillu ingerlasimasut aammalu kommuninngussagunik nammineq suunuku unamminartut ingerlakumaaraat. Tassani uanga aalajangeeqataarusuppunga assut pissusiviusut takeqqaarlugit naliliinissamut. Misigissutsit tunngavigalugit ingerlatsigaluarutta illuatungaaniillu ingerlatsigaluarutta, oqimaaqatigiinngitsumik naggataani inerneqarumaarput. Akisussaasuussaasuugullu uagut aamma qinikkatut taamanikkut pisut ernumassutigineqartutut oqaatigineqartutut ajulisoornermut allaat immaqa pisoqarataarsinnaalluni. Taanna pitinniarnagu nalilersueqqissaarnissaq assukuluup qinerseqannginnermi qinersiumaartussani apuuserneqarnissaa kissaatigigukku. Tunngavigatut taperserpara, demokratiit aqqani, periarfissaq taanna qinersinissamut tunngasoq ingerlanneqassasoq. Qujanaq. Ja, qujanaq, Moritz Carlsen. Tullinnguulluni oqaaseqarusuppoq Margrethe Thorup Andersen, takanna. Qujanaq. Qinikkanut unneqqarillugu innuttaasunut eqqortumik saqqummiisarnissaq pingaaruteqarluinnarpoq. Ilaatigut qinikkat akornanni innuttaasut kissaataat ataqqinagu, inuit oqallittarfiini saqqummiussineq torinngitsorujussuartut inissisimapput. Taamatullu uagut innuttaasunut sullissisuulluta innuttanut unneqqarilluta paasissutissat eqqortut atorlugit oqallittarnissaq imaluunniit allattarnissaq pingaaruteqarluinnarpoq. Taamaammat, ilumoorpoq Siumup oqarnerattut tujorminartorujussuuvoq taamatut nalaataqarnerput. Qinikkat akornanni uagut unneqqaserlulluta oqalukkutta aamma, tutsuiginassanerput apeqqusertariaqarparput. Taamaammat, oqallittarnerit imaluunniit aalajangerneqanngitsut, eqqunngitsumik saqqummiunneqartarnerit pisissaanngikkaluarpoq. Taanna ilanngullugu oqaatiginngitsoorakku. Ilanngutigaara. Qujanaq, Margrethe Thorup Andersen. Tullinnguulluni oqaaseqassaaq Kim Ezekiassen, immaqa, fjernsyniusannguaq telefoni qanillilaarsinnaasuugut. Taava Kimmi oqalunnerani eqqaaniittut, nipiliortitsinaveersaat saalaassappat mikrofoni tigusillaqqinnarmik. Takanna, Kimmi. Ja, qujanaq uanga periarfissaq taanna oqaaseqarfigilaarusullugu oqaaseqalaarniarpunga. Innuttaasut tunaartaat, politikkikkut tunaartat, partiitut tunaartat, politikkikkut suliniarnermik aqqusaagassaapput tamatta oqartussaanermik ingerlatsisoqarnerani. Tunaartarineqartut angutserneqarsinnaapput pissutsit aallaavigalugit. Uani inissisimanerput paasineq suna aallaavigineqarnersoq. Aqqutissiuagassiaasartullu matunik ammigassaqartuaannarluni. Nanortalimmi nunaqarfittaanilu namminerisamik kommunissaannik atsiortitsinerit takutippaat qanoq annertutigisumik 83 procent kiisa tikillugit. Suna tunaartaralugu atsiorsimaneq inissippaat. Immikkut Nanortalimmi aammalu illoqarfinni tusagassiuutitigut arlaatigut oqaatigineqartartut. Qinigaasut, immikkut taaneqarpugut uagut aamma IA-mi Siumumiilli issiatunneqarpoq maani Nanortalimmi kisianni IA-mi ilaasortaq Qeqertarmiunnguarnikuuvoq, taamaattumik Nanortalimmiut Siumup kisimi sinnerlugu sisamat ilaasortapput. Taamatut uagut qinikkatut isummersinnaatitaavugut aammalu aalajangiisinnaatitaalluta. Tassani takutippaat qinigaaffimmi uani suleqatigisinnaaneq sumut killissimanera tamanna qutsasissaavoq. Tunaartalli qimaanavianngillat siunnerfeqarsimagaanni. Uani tassa Nanortalimmi nunaqarfittaasut sivisuaqarfimmiillu taanna takutippaat tapersersorlugulu Arnarsup siunnersuutaa. Takutippaat qanoq qisuariarnerat annertutigisut. Sutigut tamatigut saqqummiinerput ila immaqa tujornartanngikkaluartik. Kisianni taamatut inissisimanera paasilluarsinnaavara qinikkatut aamma qisuariaateq allaasarmata aamma isumat aamma allaasinnaasarmata. Kisianni neriuppunga uuma innuttaasut Nanortalimmi, nunaqarfimmiu, savaateqarfimmiullu paasititsisuteqarnissaannik kissaat piviusunngortinnissaat. Oqaatigerusutakka tassa taakkuuneruppu. Aap. Taamaalilluta Kimmi qujaffigeriarlugu tullinnguuppoq Anders Olsen, takanna. Qujanaq, tassa soorunami siullertut, maannamut killiffik eqqarsaatigalugu tapersiissuteqarlutik, taasititsineqarnissaanik, isummertut amerlanerit tusaasinnaavakka. Taamaattoq soorunami, oqallinnermi oqaatsit aninneqartut, naak ilaatigut misigissusilerissanngitsugumik oqarteqaraluartut misigissutsit atorlugit assut isummersortarnerat aamma taanna, uanga oqarusuppunga tupinnartuliaanngilataa. Kommuneqatigiippugut, kujataamiiqatigiippugut, innuttaqatigiippugut, immitsinnut ilaqutariilluta ilisarisimaqatigiippugut, taamaattumik oqassigisaq una misigissutsit attuallalaarlugit, oqaaseqarfigisassagutsigit taanna uanga tupinnartuliaasutut isumaqarfiginnginnakku. Kisianni taamaakkaluartoq oqaatigineqartut soorunami annertuut isumaqatigivakka una kommunerujussuanngortitsisimanagu oqaluttuassartaa soorunami, isit assigiinngitsut atorlugit taanna, nalilersuisinnaatitaanerput tamatsinnut taanna pivoq. Aamma partiiqatiga Simon Simonsen qujanaq oqaatsinnut aamma oqarnittut Kommune Kujalliup aallartinnera imaannaasimanngeqaaq ilaatigut naalakkersuinikkut oqinnerusumik kommunerujussuit aallartinnissaannik siunniussaqarsimaniigalugit immikkut aningaasaliinissaagaluit ila 9-miit 13-imut naalakkersuisut taakkua aamma piviusunngortinngitsoornikuuaat. Oqaluttuassaq annertoqaaq taamaattumik, uanga aamma, kommunalbestyrelsimi aalajangiikkanut assigiinngitsunut aamma missingersuutinik suliaqartarnermi peqataaffigisarsimasakka ajunngitsutut isumaqarfigisarsimasakka peqataaffiginikuuakka. Aamma uanga kissaatiginngeqaara una siunnersuut oqassigineqarnerani pisuutitserpalaartumik oqallinnissaq taanna inissimigisorinnginnakku. Aamma atera taanngiluarneqartarpoq Facebookimi ima allassimavugut. Kisianni uanga allatakka, uanga nammineq eqqarsartaasara malillugu allataat. Aamma oqarusuppunga Nanortalimmiit tatigivakka. Nanortalimmiit namminiilissappata nangiartutut nipeqarneq isumaqarpunga taanna piffissaanngilaq. Taasititsisoqarnissaanut massakkut siunnersuutaaseq taasititseriarnerup kingorna qularnanngilaq amerlanerussuteqartut taamatut inissisimaannassappata taava suliaq pisortatigoortumik aallartissaaq. Aamma Qaasuitsup Kommuniata avinneqarnissaanut tunngatillugu sulinermi misilittakkat taakku naatsorsuutigaara taamatut paja ingerlalluni ingerlanneqarumaartoq suliaq. Tassalu aningaasaqarnikkut aammalu allaffissornikkut kinguneqaataasut tamarmik pitsaaqutit, akornutaasinnaasut tamarmik qulaajarneqassammata. Taanna naatsorsuutigaara suleriaaseq atorlugu ingerlassasoq. Kisianni tassa uanga isumaqarpunga, maannamut oqallinneq aamma killiffia eqqarsaatigalugu, isumaqatigiittorujussuulluni nipeqarneq taanna tusaasinnaagaluarlugu kisianni tassa, soorunami qulakkeerusuppunga amerlanerussuteqartut uunga siunnersuummik tapersiinissaat taanna qulakkeerusullugu. Naluara unillatsialaarnermik allatulluunniit, killiffimmik aamma taanna eqqarsaleriissanersugut, pisariaqarsorineqassappat kisianni, uanga tusaasinnaasanni tassaneeqqissaanngikkaluarpugut uanga immaqa partiit eqqarsaatigalugu. Qujanarsuaq. Aap, qujanaq Anders. Uanga isumaqarpunga erseqqissaatigilaaginnassallugu Inuit Ataqatigiinni uagut tamatta arfineq-marluulluta, arfineq-pingasuulluta, taasititsinissaq taperserparput, aamma Demokraatit tapersiipput, aamma Siumut maaniittut aamma tapersiipput. Naatsorsuutigilluinnaqqissaarpara, Nanortalimmiit Siumukkut sisamat tamarmik aamma tapersiissimasassat. Taamaammat tamani taperserneqarmat, immaqa unillatsiarnissaq pisariaqassanngilaq. Kisianni isumaqarpunga oqallinneq peqqinnarmat oqallinnerput nangissagippoq. Yes, tullinnguulluni oqaaseqassooq Bibi Kielsen, takanna. Uanga inuttut ataqqilluinnarpara inuit tamanna oqartussaaqataanerat kikkunnit tamanit ataqqineqassasoq. Aamma inuiaqatigiit kikkulluunniit inuit ataasiakkaarpatali inuit oqartussaaqataanermik oqaatiginnissappata aamma taanna ataqqineqartussaavoq. Taamaattumik minnerpaamilluunniit, uanga tunginninngaanniit aamma Inuit Ataqatigiinni gruppitsinninngaanniit minnerpaamilluunniit Nanortalimmiit taama kissaateqarnerat assuarineqarnikuunngilaq aamma naammaginanngitsutut pissusissamisuunngitsutullu eqqartorneqarnikuunani. Isumaqarpunga oqallissaarumma uunga paasinnilluarsimasugut taamaattumik ataqqinninngitsutut immaqaluunniit suusupaginnittutut Nanortalimminnut taaneqassagutta oqassuunga tamanna eqqunngitsuusoq. Kisianni isumaqarpunga sunilluunniit allanngortitsiniaraangatta, aamma sunilluunniit naammaginngisaqaraangatta, pissutsit tunngaviatigut erseqqissaanissaq pisariaqarpoq. Oqaatigisinnaasariaqarparput pissutsit uku ajorluinnarput. Pissutsit ukua naammaginanngilluinnarput. Kisianni ajoraluartumik siunnersuummik uani ataatsimilluunniit taama ittumik tunngavilersuummik saqqummerteqanngilaq. Taamaallaat oqaatigineqarpoq una kommunerujussuanngornissap oqaluttuassartaa eqqarsaatigalugu. Aamma kommunerujussuanngornerup oqaluttuassartaa eqqarsaatigalugu maannakkut aamma inimmaani tusarpagut, qanoq amigartigisumik Naalakkersuisut suliassaminnik naammassinnissimannginnerat. Taamaattumik isumaqarpunga una saqqummiussaq tunngaviatut taperserpara aamma ataatsimilluunniit qinersitsinissamik uninngatitsinavianngilanga immaqaluunniit assortuinavianngilanga ilaliivunga tamakkiisumik kisianni isumaqarpunga suleriaasissaq kusanartumik tunngaveqarlutik eqqartorluartariaqaleripput qanoruna ililluta suliniartugut aamma ilisimasariaqaratsigu uagut qinikkatta aalajangiisussatut sorpiaat naammagineqannginnerisa taavalu aamma suut amigartut suliat isigineqarneri paasissallugit. Akisussaassaqarpugut uagut kommunalbestyrelsimi ilaasortaagatta suliniutinik assigiinngitsunik suliaqassalluta. Kommunalbestyrelsimi qinigaagatta 2021-mi suliniuterpassuasunnik Inuit Ataqatigiinni suliaqarnikuuvugut. Ilaatigut maqaasinartarpoq partiinit allaninngaanniit suliniutit nutaanik suliniutinik tusartinneqarnissaq. Siunnersuuterpassuasit suliniutigullu taakku suliamut maannakkut ingerlapput neriunaqaarlu aamma qinigaaffiup uuma iluani amerlanerpaat naammassineqarumaartut. Kisianni una oqaatigineqartoq tassami tusaasara soorlu uagut isumaqatiginninngitsut taanna eqqunngilaq. Tunngaviatut inuit tamanna oqartussaaqataanerat ersarissumik, akimik ersitsumik, kikkunnit tamanit paasinartumik ingerlanneqartussaavoq, aamma tusartinneqartussaavoq. Aamma inuit ikinnerussuteqaraluarpataluunniit kissaateqarpata kissaataat ataqqeqqissaartussaavarput. Taamaattumik Nanortalimmi taamatut kissaateqarneq ikinnerussuteqaraluarpataluunniit uanga ataqqilluinnarakku allatut isummernavianngilanga kisianni allatut isumaqartutut oqaatiginiarneqarnerput taanna uanga isumaqarpunga kusananngilaq. Yes, qujalluga Bibimut, tullinnguussaaq Karen Marie Køgh Frederiksen, takanna. Nanortalimmi nappaasaq paasinngitsoorpara Sorlu Isersoq Olsen. Qujanaq. Tassa uangattaaq oqaatigissavara uagut Siumuminngaanniit ataatsimilluunniit aamma una siunnersuuteq akerlilerinagu imaluunniit tapersersorparput soorunami. Kisianni Siumup oqarnittut taakkua aqqutit ingerlanissaat aamma aningaasat eqqarsaatigalugit taakkua ila iluamik aqqusineq malillugu torersumik ingerlanissaat taanna kissaatigigaluarsimagipput aali una siunnersuuteq akerlerinagu. Taava naggataatut una naatsunnguamik oqaannassuunga. Tassa ukiut pingasut ingerlapparput maani qinnerfimmi issianerput. Aamma nalunngilarput tamaavik maani kommunalbestyrelsimi sulisut suut periarfissarivarput. Arlaatigut suliakkeerusukkutta arlaat ingerlaqqikkusukkippput soorlu assersuutigalugu immaqa Nanortalimmi aamma siunnersuuteqarsinnaasut taanna tamatta nalunngilarput. Kiisa ukiut sisamassaanni ingerlalerpugut. Ukiut pingasut ingerlareerput. Tamavittaaq sunaluunniit suliniuteq suliarerusukkutsigit arlaatigut amigaateqaratta sumiluunniit illoqarfimmi nunaqarfimmiluunniit taakku aamma suliniutit ingerlateqqissinnaavagut. Qujan. Qujanaq. Karen Mariam qujariarluta, taava Anders Olsen. Anders, nipeqanngilatit. Misileqqilaaruk. Nipeqarpa? Nippappoq. Aa, okay. Tassa uani ilaatigut oqaatigineqartoq soorunami eqqarsaatigalugit tunngavilersorluarsimanngitsunga suunuku ajormata taamatut killitsisut. Kisianni tassa innuttaasut oqariartornerat uanga aallaavigerusuppara aamma taanna qitiuvoq soorunami. Atsiorneq 83 procentimik annertussuseqartut taakkua kialluunniit soorunami tukiinnarsinnaanngimmagit aamma taamatut tamatta inissikkatta nuannaarutigeqaara. Aamma aatsaat oqaaseqarninni akisussaaqataasitalu pisooqataaffigisagut soorunami uanga akisussaaffimmik tassaneeqataavunga. Aamma tikkuartuiseqassappat ilissi ima iliorsimasinnaanerigaluarpusi. Taanna periuseq maannakkut oqallinnermut atissallugu uanga tulluartinngikkiga. Tassa qanimut oqartussaaqataanerup kommunimi sullinneqartut inuit soorunami qinikkanik maanga apuussarneqartut ilaatigut assersuusiorfigisinnaavakka ippassaaninnguaq naappara atsiortitsisoqattaartoq ajornerini utoqqalinersiaqalernikoq ukiorpassuarni sulinikoq aappaqarpoq illuutimi iluarsaanissaanik tunngatillugu periarfissaqarpoq inatsisitigut kommuni aqqutigalugu kiffartuunneqarnissaminik qinnuteqaataa ukiuni marlunngulersuni tusarfigissannagulu maalaaruteqarpoq. Ila taamatut killiffeqarsimagutta tamanna soorunami ilungersunarpoq. Taava aamma inuussutissarsiortut soorunami inuussutissarsiornermini atatillugu kommunimi qanimut suleqateqarnermut tunngatillugu oqariartuutaa aamma naqitanngorsui Facebookikkut nuisinneqartut. Taakkua aamma ilisarnarput taamaakkami qanorluunniit immaqa aningaasaliissut sinaakkusiussimasagut pitsaatigisumik ilusilersorsimagaluarutsigit kisianni innuttaasut qanimut pisortanut attaveqarsinnaanerat, kiffartuunneqarsinnaanerat, uanga isumaqarpunga taanna iluatsikkuminaappoq, taamaammallu aamma immaqa Kommune Kujalleq oqareernittut angisoorluunngikkaluarpugut kisianni immaqa aamma angivallaarpugut. Aamma qulequttanut allanut tunngatillugu oqallittarnera eqqarsaatigigaanni, qulequttat allat eqqartorneranni ilaatigut oqartoqartarpoq qinikkat akornanninngaanniit ilaa Nanortalik ungaseqigami. Allatigut oqallilernermi qaneqaagunngooq, ikeqaagunngooq. Taamaattumik aamma oqallinnitsinni taakkua qitiusunngornissaat kissaatiginngilara kisianni oqallinneq oqareernittut ilissi oqareernissaq peqqinnarmat aamma oqallisigisariaqaratsigit aamma isumaqarpunga oqallinneq tassa ajunngitsumik sammiveqartumik isikkoqarpoq kisianni aamma Naalakkersuisut Inatsisartullu pingaartitaat tusagassiuutini maannakkut oqallinnerit eqqarsaatigalugit tassalu kommunini uagut namminersornermi pisut aallaavigalugit oqallinnissarput taanna pissusissammisoormat taamaakkami uagut siulliulluta oqallisigivarput una suliassaq. Kisianni tassa oqaatigerusutakka maannamut taakkuugallarput ilassaqassagunarsipput oqaaseqartut ilaqqeriarpata. Qujanaq Anders. Taava tullinnguuppoq Sofia Olsen, takanna. Qujanaq, tassa soorunami isummersinnaatitaagatta isimmissuunga aamma tassina. Tassa oqarneratut ila Siumutut ila innuttaqatit ajornerulersimik atugaqalinnginnissaat kissaatigivarput tamatta. Innuttaasut ikiliartorput. Nana sulisussaat assassai. Aamma ila eqqarsaatigineqartariaqarpoq taanna. Qangamut uteqqittoqarsinnaanngilaq. Ajortoqarsimappat ilaasortaalluta kommunalbestyrelsimi ataatsimiititaliani arlaannik ilaasimagutta malersortuarlugit aaqqiiffigisinnaasariaqarparput, aamma aaqqiiffigineqartarput arlaannik ajortoqarsimagaangat. Ila. Taamaammat aamma pingaartarpoq innuttani illoqarfeqatigisatsinni immaqa naapititsisarneq immaqaluunniit naapillit haluulaarneq paasisaqaraanni taava paasiniaalluni immaqaluunniit ingerlatitseqqikkuni imaanngitsoq ukiut marluk. Soorlu tamakku kiffartuussinerit Innittanut ungasitsit massakkut qanillisarlugit aallartisaruttorput ingammik isumaginnittoqarfiit iluani. Oqartussaaffiit akisussaaffiit Qaqortup avataani inissiortorneqarput massakkut. Tassa ajunnginnerpaamik sullinneqarnissaa anguniarlugu taakku aatsaat ingerlaruttulerput ila. Soorlu tamakku assigiinngitsut suliniutit ingerlasut massakkut pitsanngorsaanermut. Innuttaqatigut ajunnginnerpaamik kiffartuunneqarnissaanut anguniarlugu sulillunilu soorunami taasititsissut ataqqivarput tamatta isumaqataaffigaarput kisianni innuttaqatitta Nanortalimmi ajornerulernissaannut, atugaqarnissaannut, kinguneqarnissaannut taanna aamma eqqarsaatigisariaqarparput. Ilumut inuuneri ulluinnarni ineeriaasiat ajornerulissanngilaq. Ila. Eqqarsaat aamma aalajangiunissaq sunaluunniit aamma imaannaanngitsorujussuujumaartussaasoq taamanikkornissamut. Taannaalaarpoq. Qujanaq Sofia. Taava tullinnguuppoq Anders Olsen. Ja, tassa qujanaq. Tassa ila uani soorlu aatsaat Sofia Olsen oqariartuutaani ila suliffiit naleqqussarneqarlutik siaariartuaartinneqarneranut oqariartuutit nipeqartaanut tusaasinnaavara. Tassa uanga aamma oqaatigerusuppara sapaatip kingullerli kommunitoqqat pingasut. Nanortallip Qaqortup Narsap kommunitoqaanni. Kommune Kujalliinngornissaq eqqarsaatigalugu isumaqatigiissumik atsioqarnikuunera taanna aamma noqqaassutigisimavara takorusullugu. Issannginnaq immaqa. Taanna allattoqarfimmi suli tunniunneqanngilaq kisianni. Pissarsiarivara qujanavissumik aammalu taassuma isumaqatigiissutit oqaasertaa misissipallalaarnerani tassa. Pingaarneq immaqa taaneqarsinnaasoq tassaavoq Kommune Kujallissaq taamanikkut pilersinneqartussaq. Qitiusoqarfeqanngitsumik ingerlanneqarnissaa isumaqatigiissut taassuma. Taanna uani oqaasertani ilaa. Taamaasilluni aamma Kommune Kujallermi illoqarfiit pingasut naligiisumik qitiuffiillutik taamatut ingerlanneqarnissaat isumaqatigiissineqarsimalluni. Taamatut aamma pisortaqarfii forvaltningit tamarmik maannakkut Qaqortumi inissisimasut illoqarfinni taakkunani pingasuni naligiisumik siaarneqarlutik inissisimanissaanik isumaqatigiissut imaqarpoq. Kakkaak massakkut pissutsit piviusut taamaanatik. Taamaattumik tukernersorunnaarniarta aamma uanga isumaqarpunga taasititsinerup nassatarissagaa aap oqareerpunga aningaasatigut allaffissornikkut kingunissat taakkua soorunami nalilersorneqarumaarput tamakkuninnga suliaqartartunik. Uagut soorunami aningaasanik ekspertiunnginnatta allatigullu taakkua tassa suliarissagaat aamma soorunami suliaasa takussutissiarineqarnissaat innuttaasunut taanna aamma soorunami pissappat aamma pissassaq taanna qularinnginnatta taanna isumaqarpunga tassaanak takutinneqarumaartoq. Taava aamma oqallinnitsinni ilaatigut 2009-mi kommunerujussuanngortitsinermi naalakkersuinikkut qitiusumik oqartussaaffiit suliassaqarfiit assigiinngitsut kommuninut agguaanneqartussat eqqarsaatigalugit taamanili atsiukkama uani tassa sillimmartaarfigineqareersimavoq taakkua qitiusumik kommuninut agguaanneqariarpata agguaassisoqaleriarpat aamma taakkua isumaqatigiissumik tassa naligiisumik Nanortallip kommunerisimasaanut, Qaqortup kommunerisimasaanut, Narsap kommunerisimasaanut agguaanneqarnissaanik aamma isumaqatigiissut imaqarpoq. Kisianni soorunami aamma maannakkut taanna tusaasinnaasalluni qitiusumik kommuninut agguaasinissaq suli maannamut pisimanngitsoq aamma nukingernarsivoq taassuma qaqugu aallartinnissaa paasisaqarfigissallugu. Aamma taassuma paasisaqarfiginissaanut tunngatillugu soorunami borgmesteri kissaateqarfigissavara ukiut marloriarlutik naalakkersuisullu ataatsimiittarnissaq ingerlattarissigit tassuunakkut aamma soorunami sukataarnissat allallu aamma taakkua pisinnaappata iluassagaluarmat. Qujanaq. Qujanaq, tassa taanna isumaqatigiissut tigummiat kommunalbestyrelsimi ilaasortat tamarmik takunikuunngilaat taamaattumik nalunartorujussuuvoq taakkununnga isummerfigissallugu. Kisianni oqaatigerusutaara unaavoq Taamanikkut isumaqatigiissuteqartoqarsimammat taamannak siammarligit inissisimanissaa aamma taama aallartinneq taamanikkut taamaappoq. Kisianni ingerlatsinerup ingerlanerani paasinarsigaluttuinnarsimavoq pisortaqatigiit siammarlutik inissisimanerat taanna peqqinnartuunngitsoq. Taamaattumik illit aamma nammineq aalajangeeqataaffigisannik eqiterussineq pisimavoq tamanna. Allaffissorneq annikillisarniarlugu aamma tamatta peqatigiiffigisatsinnik 2021 aamma aalajangerpugut ataatsimiititaliaq aamma ikiliniarlugu. Ja, qanorsuaq oqallisigisinnaavarput. Kisianni tullinnguulluni nappaavoq Piipi. Naluara oqaatiginiagara una aalassatsitsisinnaanersoq. Tassami. Kissaatiginanngilara kisianni isumaqarpunga uanga arlaannik sumilluunniit suliaqarniaraangama paasiniaqqissaartarpunga pissutsit qanoq eqqissaarnerat paaserusuttarakkit. Aamma attuumassutilinnut oqaloqatiginninnissara aamma pingaartittarpara. Taavalu aamma saaffigineqarama soorunami aamma saaffiginnittut taakkua pitsaasimassulluineqarnissaat aamma kissaatigisarlugu. Taava siullermik oqaatigissavara minnerpaamilluunniit akerliunngilanga Nanortallip namminerisami kommuneqalernissaanut apeqqummi. Naaggaarluinnarmik tapersiuk. Kisianni oqareernittut pissutsit suliariniakkagut ingerlanniakkagut ilisimaqqissaartussaavagut suunuku ajormata suunuku pitsaanngimmata allanngortitsiniartugut. Taava maannakkut inuppassuit atseersimapput 87 procent tikillugu. Taava tassa inunnik naapitsisarpunga soorunami aamma oqaloqateqartarpunga. Taava arlaleriarlunga apeqqut una apeqqutigigakku. Suunuku pissutsit ajormata atseeqataavisi immaqaluunniit atseeqataanissamut tapersersuivisi aammalu Nanortallip namminerisami kommuninngornissaanut tapersersuivisi. Ilumooqqissaarlunga oqassuunga soorunami påstand mod påstandiisooq ila uppernarsaassuseq taakku oqaloqatigereernikuugakkit. Aperigaangakkit suunuku tunngavigalugit atseerpisi. Nalornilertarput ajoraluartumik. Ilaatigut nalusarpaat suut pitsanngorsarneqarnissaa saasa eqqartornissaa. Immaqa uanerakasimmik pisarpugut. Taamaattumik uanga pingaartittorujussuuara allattuisariaqarpugut, ataatsimoorluta suleqatigiittariaqarpugut, paasiniaasariaqarpugut suunuku pissutsit pitsanngortittariaqartut qanoq ililluta ataatsimoorluta pitsanngortinniassavarput. Qineqqusaarneq ajorpugut inuiaqatigiit innuttaasut ajornerusumik inuuneqalernissaannut siunertaralugu. Aamma issiavimmi igiinnarluta ilaasortaanut ajorpugut kommunalbestyrelsimi aamma taamaatissaanngilaq. Taamaattumik naammaginngisaqarutta malittarisassat malillugit suliniuteqarnissaq taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Taannalu aamma tunngavigalugu uagut Inuit Ataqatigiinni sulisarnerput manna aqqutigalugu aamma oqaatigerusuppara. Kisianni tassa una amigaatigivara paaserusuttorujussuuara sorpiaanut pissutsit ajormata naammaginanngimmatalu taama kissaateqartoqartoq una kommuni ataatsimoortinneqalernerani oqaluttuarisaaneq eqqaasanngikkaanni. Kisianni tassa ataqqilluinnarpakka inuit taama taasisimasunut aamma illuatungaanut oqalunnavianngilanga. Qujanaq Piipi, tullinnguuppoq Simon Simonsen takanna. Qujanaq, tassami atsioqataanikuuvunga aamma tusarpara Facebookimi aamma kommentarit ilaanni taakkartorneqarsimasut atsioqataanikuunera. Tassa taamanimi akisussaavunga borgmesteriuvunga Qaqortoq Kommuniani. Taava atsioqatigivakka taamani borgmesteriusut. Kattunnissami aamma ilumut Anders oqarneratut siunertut ajunngikkaluaqaat. Aamma borgmesteri oqarneratut ilumut ingerlatsiviit taakkua agguaanneqarput. Inuttoqqortussuseq aamma aallaavigalugu. Inissinneqarnerat, aap, ukiut taakkua ingerlaneranni atorfilittat aamma kissaatigigaluttuinnarpaat ataatsimoortinneqarnissartik. Atorfilittagut aamma tusaanngitsiisaarsinnaanagit aalajangertariaqarsimavugut. Ingerlatsiviit anginerpaat taakku ingerlatagut maani Qaqortumi katerseraanni pinngitsoorneqarsinnaanngitsut. Pitsaanerusumik ingerlanissaq taanna angineqassappat. Atorfilittagut soorunami tatigaligillu aamma ataqqisarpagut upperaligillu. Ajunnginnerpaaq anguniarlugu suligatta oqaatigineqaqattaartutut. Taamaammat uanga oqarnittut unneqqarisserluutissaqanngilanga timimik tarnimalu ilisimassallaa aamma qiviassagikkua annilaangassutissaqanngilanga atsigikkannut allanullu. Kommunalbestyrelse tamarmiusut tunuliaqutsersortuarnikuugaanga atsigeqatigiissutigisarsimasannik taakkua. Taamaammat inuttut qanorluunniit malersorneqartigigaluaruma uanga kommunalbestyrelsip peqatiginikuumanga akerlilisaqarnerlu ajormat unneqqasuutissaqarnanga ernumananga imaattorpunga. Uani erseqqissaatigeqqiinnassavara ernumanera taanna pigigakku. Kommuni mikinerpaavugut maannakkut. Aningaasatikinnerpaavugut 6000-inik ineqarluta. Naammattusaarisaqaagut, ilungersortaqaagut, missingersuusiornerit tamaviisa. Taamaammat pissangagigiga, Nanortalik 1500 ineqarluni qassit aamma aningaasat, aamma naammattusaarineq annertoorujussuarmik aamma ingerlatsivigilersissaq soorunami uagut inuttut aamma assut eqqarsaatersuuteqarfigigakku ilumut taanna ulluinnarni inuuniarnermi aalajangernissami kommuninngornissamut namminermut taassuminnga angusaqarfigisanersoq. Tassa taanna paasitikkusuttukuluuara. Taamaammat ilama uani aamma tamassi oqarnissitut akerlerinngilara taasititsissuugut aap kisianni aamma kissaatiginartussaqaara nalilersueqqissaarnerit tamattaalluta kommunalbestyrelsimi issialluta aamma paasissutissat pissarsiagut taamatut inissinnermi suunuku taasisoqannginnerani aamma nassuiaatigineqartassasut paasititsiniutigineqassasut imatut taava inissitseqarumaarpoq. Tassa taamaappoq, politikkimi suliaqarneq imaannaanngeqissoq misilittakkanik paasinikuuara aamma oqaqqissuunga ilumut. Aamma Anders oqarneratut ilaatigut soorunami tamatta misigissutsinut ilaanni immaqa maluginagu inuttut misigissutsit atorlugit oqalulersoortarneq immaqa aamma allaqqunneqarsinnaanngilaq. Tupinnanngilaq. Kisianni eqqunngitsumik eqqartorneqarsimagaanni ingammik qinigaalluni. Soorunami erseqqissaanissaq piffissaagallartillugu aamma ilaanni kissatsisimaaraluarluniluunniit oqaatigineqarusutat oqaatigineqarnissaat pisariaqartarpoq. Allaqqunneqarsinnaanngilaq. Kisianni tassa isumaqarpunga ajunngilaq taasititsinissaq taanna isumaqatigivarput. Taasititsinissaq tassa ingerlanneqarniarli aamma taasititsinermi inerneq aallaavigalugu suliamik ingerlatsinissarput peqqissaarluta aammalu sukumiisumik nalilersuilluarlutali neriuppunga aamma Nanortalimmi innuttaasut suliniarnermilu aqutsisut aammalu qinikkat peqatigalugit ingerlakkumaaripput. Taamatut oqaaseqarlunga uanga oqaasissakka naggaserpakka. Qujanaq. Qujanaq. Tullinnguulluni nappaavoq Sofia Olsen, takanna. Qujanaq. Tassa taasisaqassooq aap, tassa ajunngilaq. Kisianni sunarpiaavinuku tungaanut taasinnginnermut sunarpiaavinuku ajugassimammata innuttaasut naapittarlutik eqqartortarpaat. Arlaatigut iliuuseqareernikuugaluarpat immaqaluunniit ima isiallaannarluni taasititsiniarneq taanna puttuteriasaarluni atsertitsineq ingerlappoq. Taamaammat paaserusunnarpoq sunarpiaq. Uagut aamma illoqarfiini allani Qaqortumi Nanortalimmi aamma iluarisaqarnata aamma pigugut ila. Tamavitta piumasaqaatit pisinnaanngilarput kisianni innuttaqatitta atugarissaarnissaanut taavalu aamma pisortanut kiffartuunneqarneq pitsaanerpaaq, orniginartoq, ammasoq. Tassa taanna anguniarlugu ingerlasoqarpoq massakkut. Nutarterineq massakkut qanoq nutarterinerlugu taasanerpara. Soorlu isumaginnittoqarfiup iluani ila utertitsiortorpugut illoqarfinni. Assigisaanniit pilersitsiortorluta innuttagut ajunnginnerpaamik kiffartuunneqarnissaa anguniassagatsigu. Assersuutigiinnavissinnaavara naluara uani tulluassooq kisianni angerlarsimaffiit Nanortalimmi pilersinneqarnikuuvoq børne- og familiecenteritarput ilaa Nanortalimmi. Kiffartuunneqarneq meeqqat ilaqutariillu ajunnginnerpaamik anguneqassammat illorsillutik taamatut aamma atorfinitsitsilluta pigugut. Qujanartumik inittaqarami taanna sulisoqarsinnaalluni kisianni siunissami taama ingerlaannassappat sulissappat, taqqavaniiginnassappat, illoqarfimmi nuussapput, nalunngilarput ikiliartorlutik aamma kommunitsinni pigammata. Taamaammat una tungaanut taasitsinissaq tungaanut paaserusunnaq ilumoortumik sunarpiaq piaaviguna, sunaana ilumut ajuveqqissaarsimagami taamatut alloriarteqartariaqarsimasoq. Qujanaq, Sofia. Tullinnguuppoq Kim Ezekiassen, takanna Kimmi. Ja, qujanaq. Pilersitigilaaginnarniarlugu, oqaatsit allinnaqartut ilaatigut, soorlu, qeqqanoqassuugut. Illoqarfinni mikisuusugut taagorneqarnerput akilersinnaanerput oqaatigineqaqattaarpoq siunissami qanoq aqissorneqarnissaa. Kisianni, nunalerinermi namminermi naalakkersuisoq Jens Svane aamma oqaatigivaa aamma, pisariaqarneq illoqarfissorujussuugaluarami kommuneeraagaluarami. Tamanna kommunungaarnissami aamma naalakkersuisut aamma isummersorsinnaasut taava. Taamaattumik uani, qanoq oqassuugut ersisaarinartupajaartartuuvoq, ernumassiniaqattaarneq taanna oqaat imaattoq tusartuusorinngilara. Politikkit suliassavaat taakkua aamma naalakkersuisoqarfiit taamatut, suliassaqartut taava. Tassa uani massakkut Nanortalimmi taamatut atsiortitsisimanermi, inissisimaffik ilaatigut aamma tassani aqqutissariinnarpaa. Taava anisilaaginnarniarput. Qujanaq Kim, tullinnguulluni nappaavoq Piipi. Tassami Nanortalik nammineq kommuneeraanikuuvoq, ajunngitsumik ingerlanikuuvoq. Tamakku tunngavigalugit aamma oqarsinnaavugut Nanortalik sapinngilara nammineq kommuneeranngoqqissalluni. Kisianni eqqarsaatigisariaqarparput. Ulluni ingerlapput, ukiut ingerlapput, pissutsit allanngoqarput. Taava maannakkut ukiut 15 matuma siornaninngaanniit ullumikkut pissutsit allarujussuupput. Taava taamaattumik aamma nutaamik tunngavissiornissaq, tunngavissanik ujaasinissaq aamma soorunami pingaaruteqarpoq. Makkua ilaatigut misigissutsinik tunngasut, uanga misigissutsinik tunngasut soqutiginngilakka. Misigissutsit tunngavigalugit oqalitsissaanngilagut qinigaagatta, aamma mamiasunniarsarineq pissutissaqarfiginngilarput. Inuit eqqunngitsumik oqalutsit uanga minnerpaamilluunniit piffissaajaatiginnavianngilakka. Nalunnginnakku oqallisigisaq eqqortumik oqalunneq, imminut nukimmik peqartoq aamma eqqortumik salloq qanormioralugu, qanormiorinagu siorassutissaqanngitsoq taanna uanga upperilluinnaqqissaarakku. Taamaattumik misigissutsit ukua, aallaavigalugit oqallinnissaq uanga soqutiginartinngilara kisianni naggataatut una oqaatigerusuppara. Qinigaagatta, qinikkatta inissisimagutta, paasissutissanik eqqortunik paasissutissiisarnissarput taanna pisussaaffigivarput. Aamma taamaaliortussaavugut. Qujanaq. Qujanaq. Nanortalimmi paasinngitsoorpara soorlu nappaanersoq. Ja, Margrethe pilaariarluni taava Anders. Oqariartuutigineqariarmat una Nanortalik avinngarusimanerusutut, inissisimasutut, oqariartuutigineqarsimasoq. Uanga aamma nassuerutigissavara ukiut qaangiummata Nuummi najugaqareernikuulluta ukiut 14-it, kommunip katassuunerini, tamaani najunnikuunanga pissutsit allanngorujussuartut nassuerutigalugu, iluarseriarnikuunngilaq kommunerujussuit katassuunerisa kingorna. Akisussaaffinnik kommunimut qitiusumik tunineqarnikuunngilaq. Allaat ilaanni annerisarpara ilinniariarlutik aallakaatitut assigiinngisitaartunut, uterteqqissinnaanissaat ilinniarfeqarfinni assigiinngitsunik isereeriaraanganik periarfissaannginnera taanna annernartorujussuuvoq. Inuusuttorparparujussuuvoq aamma suliffeqarfinni annertuunik qitiusumik katersuuffiusumi soorlu Royal Greenland, Air Greenland, Nukissiorfiit, mittarfeqarfiit, Tele-Postikkit, aktieselskab taakkuupput tamavimmik, soorlu Nuummiissappat. Allaffeqarfiillu taakkua ilaatigut aamma ilinniartoqarsinnaaneq ajorput. Aamma kollegianik Nuummi aamma amigaateqartoqartarpoq. Inuusuttorparujussuullu maannakkut qiviaratsigit periarfissaasut, periarfissarigaluit atorneqarneq ajorput. Taamaammat nuna tamakkerlugu una ajornartorsiut atuuppoq. Taava Naalakkersuisut assersuutiginavillugu meeqqat oqaaseqartartuumiiu utoqqaat illersuisui qujanartumik taanna Narsami maannakkut atorfik inissinneqarnikuuvoq taannalu periarfissinneqarnera qujamasunnartorujussuuvoq. Taava suliffeqarfiit allat pinngorartinneqartut soorlu tamarmik qitiusumik inissisimasassappat. Uagut kommunitut qinikkatut ataatsimoorussamik tamatta kujataa orniginarsarusupparput. Tamatta kujataa uumateqarfigivarput. Avissaartuunatta ataatsimoorluta oqariartorsinnaasariaqarpugut qunuusuilluta taakkunani pisariaqarpugut uagut aamma. Taamaammat iluarisimaarpara una oqaluuserisassanngortitaq qaqilerneqarmat taavalu taasititsisoqassammat taamaattorli uggorivara nuna tamakkerlugu qiviarutsigu arlallit aamma sineriammi taamatut suaartarput. Taamaammat ilumoorputit, Arnarsi uani alloriarneq siulleq uagut kujataani tiguvarput kisianni ataatsimoorussamik oqariartorsinnaasuugutta kommunitut nukitsinerungaarnissarput uanga ilimagigaluarpara. Qujanaq, Margrethe. Anders Olsen, takanna. Ilanga aamma soorunami oqallinnerput naggasiisaqattaalaartut nipeqartitaat tusarsaattaaleriarmata. Kisianni tassa soorunami oqaluttuarisaaneq qiviallattaalaavarput aamma taanna uteqqissavara uanga pisuutitserusunngilanga aamma pisuutinneqassaguma taanna tusaatissatut tigussavara. Kisianni oqaluttuarisaaneq qiviaraanni kommunitoqqat Nanortallip Kommunia, Qaqortoq Kommunia, Narsaq Kommunia kattuttussanngulermata paasissutissatut tuuginartoq eqqarsaatigalugit Nanortallip Kommuniata. Aningaasatigut taava aamma akiitsoqarnani kommunitaasami tunniussaqarsimanerat taanna tusarnikuusara taanna aamma soorunami eqqarsaatigalugu qungujuallanneq. Kakkaak. Ajorsimanngikkaseqaaq. Tassa kisianni uppernarsaanerusuppara aamma ilaatigut oqallinnermi uani oqaaseqartut eqqarsaatigalugit pissutsit allanngornikooqaat taanna aamma piviusuuvoq. Inuit 800 900 tungaanut nunaqarfittut ilanngullugit ikilinikuuvugut maani 2009 aallarnerfigalugu. Pissutsit allanngorsimaqaat aamma soorunami taamatut namminerisami kommuneqaqqilernissaq kujaterpiaani atuutussamik uterfigineqassagaluarpat naatsorsuutiginngilara Nanortallip Kommuniatoqqissaaq taamanikkutut isikkulik aaqqissuussaq taamaattoq ingerlanneqassasoq. Tassa una uani nassaariniarneqartussaasoq soorunami akilersinnaassuseqartumik kiffartuussineq ajornerulersinngikkaluarlugu innuttaasunik taanna Nanortallip Kommunissaa nutaaq taanna pilersinneqassappat naatsorsuutigeqqissaarpara tassa suleriaqqinnerit eqqarsaatigalugit taamatut periuseqarluni aamma sulisoqassasoq. Kisianni tassa qujanarujussuaq aamma tusaasinnaasannik tapersiissuteqartut tamakkermata tamakku ilivitsuusumik uani siunnersuummut tapersiineq isikkoqaleriartuinnartoq taanna takusinnaagakku qujamasuutigeqaara. Aamma Nanortalimmi nunaqarfittaani innuttaasut atsiorsimasut apeqqusersorneqarnerat uani oqallisigissalluguluunniit tulluarsorinngilara. Nanortalimmi nunaqarfimmiortaalu isummereerput. Aamma taanna isummernerat naqissuserlugu taasitinneqarnermikkut takutitassaat pissanganassaaq taamanikkussamut takussallugu. Kisianni tamassi qujanarujussuaq. Yes, Anders Olsen, taamaalilluni naggataarutaasumik oqaaseqarama uanga eqqaalaassuunga. Tassa aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap innersuussutaa sanioqqullugu, aningaasaqarnermut kommunalbestyrelse tamakkiisoq, tapersiivoq. Taanna qularutigineqassanngilaq. Taamaattumik suliassaq ingerlariaqqinnissaa eqqarsaatigalugu suliaq annertungaatsiartussaavoq aamma oqaaseqartut arlaat oqaatigisaatut aamma aningaasarpaalussuarnik naleqartussaavoq. Ajunngilaq, taakku aningaasat nassaarisassaqaarparput kisianni nalunngiinnassavarput sulianut allanut taanna sunniuteqarumaarpoq. Taanna ajunngilaq, imminut taanna taamaallugu. Aamma arlallit oqaatiginninneratut suliaq attuumassuteqanngitsunik suliarineqarnissaa uanga isumagissavara suliaralugu. Pissutigalugu massakkut killiffitsinni kommunitta iluani illoqarfiit avissaartuullutalusooq oqallinnerit kusananngitsut taakku politikkerinik akuuffigineqannginnissaat uanga kissaatigivara. Uagut politikkerit ilisimanngisatsinnut eqqoriaqattaarlutalu pileraangatta innuttagut paatsiveerutsittarparput. Taamaattumik kisitsisinut eqqortunik atorfilittat avataaninngaanniissagaluarpataliinniit sulitinneqarnissaat ingerlanneqassooq aallartereerpullu oqaatigisinnaavara. Nanortalimmiinitsinni kisitsisit saqqummiussavut amigaateqarneqarneqarmata atorfilittat sulillutik aallartereernikuupput. Taamaattumik pissutsit piviusut ullumikkut aningaasaqarnitsigut inissisimanermi saqqummiunneqartariaqarput aamma atukkat suunersut sulisoqarnikkut ilaalu ilanngullugu tamarmik inuit innuttaasut qinersitinneqannginnerini tamarmik saqqummiunneqartariaqarput inuit qinersiartinnginnermini minni ilisimasariaqarpaat suna aallaavigalugu pissutsit piviusut aallaavigalugit qinersitinneqartariaqarmata. Taamaattumik suliassaq una aqaguagunnguaq pinavianngilaq. Allaffissornikkut oqariartorfigineqarpunga imaassinnaasoq sukkanerpaamik sulipallassinnaagit qaammatit marluk immaqa affarlu imaluunniit pingasut tikillugit aatsaat qaangiuppat taanna suliarineqarsinnaassasoq. Taamaammat Anders piumasaa aallaavigalugu aasaa sommerferiannginnermi suliariniarsarissavarput. Taanna sapinngisamik qanoq piviusunngortinniarsarissavarput. Taamaattumik, ja, ulapputissat ulapputigineqassapput. Ja. Aamma una oqaatigineqallattaarteqaqinneqallattaartoq pissutsit piviusut aallaavigalugit aammalu kisitsisit ilumoortut saqqummiunneqartarnissaat, isumaqarpunga uani oqaatigilaartariaqarlugu ilaatigut saqqummiunneqarpoq nammineq pisortaqatigiit maani 50 millioninik nalillit Qaqortumi issiatinneqartut. Taanna kisitsisit oqaatigisariaqarpara eqqunngimmat. Pisortaqatigiinni taaneqartartut tassaapput forvaltningini pisortat, aningaasaqarnermi pisortat taavalu suliffeqarnermi pisortat. Taavalu borgmestereqarfimmi nutserisut, tusagassiortut, allatsit. Taakkulu borgmesteri ilanngullugu, taakkulu aningaasartaqarput 12-13 millioner akornanni. Taakku ataaniittut forvaltningschefit allallu sumiluunniit inissisimasinnaanerit taanna ammaanneqarnikuuvoq ilaatigut atorfinitsitsineq pereernikuuvoq. Taanna erseqqissaatigilaaginnarpara assersuutitut. Kisianni oqallinneq qujassuunga aamma torersumik ingerlanneqarmat neriullungalu aamma innuttaasunut oqaatigerusuppara neriuppunga aamma tamatta torersumik immitsinnut mianeralita sulinermi uani suliaqartussat paasissutissanillu qanoq oqassuunga, saqqummiisoqarnerani peqataalluarumaartut innuttaasut. Una misigissutsit sanioqqukkuminaatsorujussuupput suliani imaatini. Sanioqqutigineq ajornaqaaq tamatta inigigatta. Naak piviusoq aalajangiiffigisussaagaangatsigit misigissutsit aallaavigalugit aalajangernissaq innersuutiginanngittaraluaqisoq kisianni inuugatta tamatta assigiinnginnatta ilaatigut taanna nukittuninngortoortarpoq. Kisianni suliarissavarput allaffissornikkut piviusut aallaavigalugit paasissutissanik suliaqartoqarnissaa aamma oqareernittut avataaninngaanniilluunniit sulititsissagaluarutta. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamut tulliani ataatsimiinnissaanut saqqummiinissaa taanna naatsorsuutigissavara suliarineqassasoq. Anders Olsen nappaaqqippoq, takanna. Qujanaq. Uani ilanngutilaarusutatta marluupput, soorunami uani uangaavoq 50 millioninik takkissaqarlunga oqariartuuteqarnikoq, aamma kisianni oqariartuuteqarninni oqaaseqatigiit maluginialaaraanni tassa imaappoq pisortaqarfiit ilaallu ilanngullutik. Taanna immikkut malugeqquara, soorunami pisortaqarfiit taakku aningaasaateqartukkatit aap taakkuupput, kisianni aamma ataatungaaniittorpassuit ortumiitit siaammarlugit arlaatigut inississorneqarsinnaagaluartut. Aamma taakkua soorunami eqqarsaatigalugit taamatut takkissaqarput. Kisianni ajunngilaq, tulliani oqaluuserisassaq aamma tikingajakkatsigit oqallinneq qularnanngilaq tassani aamma pitsaasumik ingerlakkumaarparput. Taava soorunami innuttaasut taasitinneqarnissaannik uani siunnersuummi tassa akuersivugut, tamanna tuppallissigeqaara aamma soorunami neriuppunga aamma uani siunnersuuteqarninni qaqugu innuttaasut taasitinneqarnissaannik piffissaliinissaq eqqarsaatigalugu kissaatigisorujussuuara innuttaasut aasaq manna feriakaallutik aallareerpallaannginneranni tamanna sungiusunngortinneqarsinnaassasoq. Ilaatigut taamatut piffissami takkissaqarninni toqqammavigivara Qaasuitsup Kommuniata avinneqarnissaannik taasititsisoqartussanngormat, tassa paasivara Inatsisartut qinersisarnermut tunngatillugu piffissaliussarititaasartuninngaanniit taakkua sapaatip akunneri arfinillit aallaavigineqarlutik, taakkua Qaasuitsup Kommuniani taasititsinissamik suliaqarneq aallaavigisimammassuk, oqanngilanga ullumikkumiit sapaatip akunneri arfinillit qaangiuppata taasititsisaq, kisianni suleqataarusuppunga soorunami allaffissornikkut soorunami pitsaasumik aammalu qanoq oqassuunga tassa ulluliilluarnissaq taanna kissaatigiinnarpara, soorunami innuttaasut amerlanerpaat taaseqataanissaq aamma taanna eqqarsaatigalugu. Kisianni tassa qujanaqulooq aamma tuppallernaqaaq taamatut siunnersuummik tapersiissuteqarassi. Qujanaq. Qujanaq illillu. Taamaalilluta oqaatsit kingulliit tassunga killipput, immikkoortortami tassunga nappaaseqaqqinngimmat allanik. Naqqeqquneqarpunga, naqqissavaarooq taasinitsinissamut oqartarnera, qinersitsinissamut oqartarnera taasititsinissamut oqartassasunga. Qujanaq, ilinniartitsisunik ungalusimagama. Immikkoortup tulliata taanna nikinnikuusarput, taamaalilluta ingerlaqqiffigisinnaanngorparput tassa immikkoortup 14-iat. Taannalu qulequtaqarpoq ingerlatsiviit siammarterneqarnissaannik siunnersuut. Anders Olsen ulloq 8., taanna aalajangiiffigisassaavoq aamma. Anders Olsen ulloq 8. januar 2024 kommunit ingerlatsiviisa sisamaasut kommunini illoqarfinnut akuataarnissaanik siunnersuuteqarpoq. Ullumikkut ingerlatsiviit Qaqortumi qitiusumik inissisimapput. Taannalu pillugu siunnersuuteqarpoq ilaat Nanortalimmut Narsamullu inissinneqarsinnaasasut. Ingerlatsiviit aaqqissuussaanerat allanngortinneqassanngitsoq inassutigineqarpoq. Tassa Anders Olsenip nammineq siunnersuutini saqqummiulliuk, taava oqallinneq aallartikkumaarpoq. Anders, takanna. Nipeqanngilat. Nipeqanngilaq. Aammi. Aap. Aap. Nipappunga. Aap. Aap. Aap, tassa Kommune Kujallermi politikkikkut ataatsimiititaliap ataani ingerlatsiviit sisamat tassa taakkua qumartiternerit kingorna ataatsimiititaliap sisamanngortinnikuusatta tassa ingerlatsiveqarfii pisortaqarfiilu tassa uani annertunerpaartaat ukua pisortaqatigiit aamma taakku tikillatsiaqattaalereerpagut oqaluuserisamik siullermik, kisianni tassa tamarmik Qaqortumi inissisimapput aamma taakkua ataatungaani atorfipparujorujussuit, soorlu pisortaanerminngaanniit kaninnga oqalutsinut nutserisunut, aterpiit angullugit tamakkua tassa Qaqortumiiterpassuasiipput. Uanga tassa soorunami eqqarsartaasera eqqarsaatigalugu taakkua tamarmik Qaqortumi eqiteriinneqarnerat taanna atorunnaarlugu Narsamut Nanortalimmullu siaarligit suliniarteqarnissaanut kissaateqarpunga. Ilaatigut soorunami toqqammavigalugu aterpiit taakkua aamma akissaat eqqarsaatigalugit, mikinngitsumik akissaatinik aamma soorunami annertussuseqarnera eqqarsaatinni aamma soorunami pisooqataavoq. Tassami uanga assersuutigalugu aterfiit taamaatit Nanortalimmi piginikuusagut pigiunnaarnerini aamma piviusuusoraara, illoqarfimmi aningaasat kaavisinneqartut annikilleriarnerannik taamaasillunilu aamma soorunami inissitsissarsiortunut allatigullu aningaasarsiorneq eqqarsaatigalugu suliaqartunut aningaasat taakkua malunnartorujussuarmik tammakarnikuunera taanna piviusuusoq oqaatigissallugu qunuginngilara. Kisianni tassa soorunami siunnersuut aamma nassuerutigissavarput aatsaaginnannguaq immikkoortumut oqallinnitsinni naaperiutaasinnaasutut kingullertut una siunnersuut aningaasarnermut ataatsimiititaliami isummerfigeqqullugu nassiunnikuuara. Kisianni tassa inassuteqaat, aningaasarnermut ataatsimiititaliap inassuteqaataa soorunami naalanneqassappat, tusaatissatut tigusavara. Kisianni aamma eqqaasitsissutigeqqikkusunnarluni taamanikkut kommunitoqqat pingasuusut borgmesterisa atsioqatigiinneranni aamma taakkua naligiissumik illoqarfinni taakkununnga pingasunut agguarneqarnissaanik isumaqatigiissutaa imaqarnikuummat. Kisianni taanna isumaqatigiissut isumaqatigiissutaagaluarluni maannakkut tamarmik Qaqortumi eqiterunneqarnerat taanna pinikuuvoq, ilaatigut aamma qinikkut akornanninngaanniit tassa soorunami pisortaqatigiit kissaatigisaat aamma taanna toqqammavittut immaqa pingaarnertut inissisimanerat tusaasinnaasara taanna aamma soorunami tusaatissatut tigullugu. Kisianni tassa soorunami nassuerutigissavara, oqaluuserisassanngorsitakkut taakku marluusut aappaat aatsaat naammassivarput aamma uanga isumaqarpunga Nanortallip namminerisaminik kommuneqalernissaanik alloriarneq siulleq tassalu innuttaasut taasitinneqarnissaannik siunnersuut akuerisarput. Tassunga sulineq uanga annertunerpaartaatigut malinnaavigerusukkakku taamaattumik siunnersuut una aatsaat oqareernittut naaperiutitut immaqa kingullertut taaneqarsinnaasoq, aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap taamatut innersuussisarnera tusaatissatut tigussagakku taanna siunnersuuteqartutut oqaatigereeriinnarusuttoq. Yes, qujanaq Anders. Uagut inuiaqatigiinninngaanniit tassa taanna aamma innersuussutigerusullugu. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap kissaatiginngikkaat massakkut agguataasoqarnissaa, taamanikkut killiffitsinni oqallinnermi aningaasaqarneq ataatsimiititaliap oqallisigisatta siulianut allatulaaq ila siunnersuuteqaraluarpoq. Kisianni ullup ingerlanerini tassa politikkimi sulineq taamaappoq, massakkut oqaluuserisat siulianiit akuersissutigivarput, taanna tassunga sulineq atorniartigu taava tullinnguukkumaarpoq ukuna una pisariaqassappat siunissami nangeqqinneqarsinnaavoq. Kisianni massakkutut isikkoqartillugu tassa Inuit Ataqatigiinninngaanniit uagut aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap innersuuttaa taperserparput tamakkiisumik. Aamma Anders paasisinnaavakkit, naaperiaatigerusukkit taanna. Taamaammat immaqa oqallinneq nangerujussuaqqinngikkaluarlugu apeqqutigissavara akerliusoqarnerluni. Taamaapasinngilaq. Taamaalilluta taanna naaperiaataa taamaalillugu tiguvarput. Aalajangerpugut aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap inassuteqaataa akuersissutigalugu. Qujanaq tamassinnut oqallinnermut pitsaasumut. Taamaalilluta pausilaarsinnaanngorpugut 10 minutsit. 10 minutes. Unillatsiareerluta aallarteqqippugut, Mannarsi suna tikkuarnerpaa? Aa, Natserali. Godt. Massakkut immikkoortoq 16-imut killippugut, tassalu ataatsimiititaliap siulittaasuisa ilisimatitsinerat, siulliumaarpoq, siulliussoq Margrethe. Tassa inerisaavimmi ingerlatsivimmi ataatsimiititaliami siulittaasoq, tulliukkumaarpoq isumaginninnermi siulittaasoq, tassa Sofie Olsen, kingulliumaarpoq teknikkimi nukarujuk Moritz, ulluinnarni Moritz Carlsen. Siulliussooq Margrethe Thorup Andersen, takanna. Qujanaq. Inerisaanermi ingerlatsivimmi nalunaarutissagut. Inerisaanermi ingerlatsivimmi pisortaq atorfilittani peqatigaluunarsami Nanortalimmilu sapaatip akunneranik sivisussusilimmik suliartornikuupput. Piffik iluatsillugu atorfilittat innuttaasunik ataatsimiisitsinikuupput. Ataatsimiisitsinerit qinikkat illoqarfigisaanni ataatsimiisitsinerni peqataanissaannut kajumissaarneqartarput, qujanartumillu ataatsimiinnerni najuuttarlutik. Taakkunani qujaffigissavara Narsami Angutitsiaq Isbosethsen tikilluaqqussinnaanikuummat najillunilu. Taamatuttaarlu aamma Nanortalimmi Manasse Semsen aamma taamatut iliornikuunera qujaffigerusuppara. Tullinnguullugu pilersaarutigaarput sapaatip akunnerata tulliani Qaqortumi ataatsimiisitsinissaq. Neriuutigaarput innuttaasut soqutiginnillutik ataasinngorpat 19. februar unnukkut arfineq-marlunut katersortarfimmi ataatsimiigiaqataajumaartut. Inunnik isumaginnittoqarfik inerisaanermi ataatsimiititaliaq akimorluta, kiisami silaqqeriarpat 24., 25. februar ataatsimiittussaavugut, kingullermik ataatsimeeriaraluaratta silammut patseqarluta kinguartitseriarnikuugatta. Taava aamma atuarfiit siulersuisui marsip aallartinnerani naapittussaavagut, tassanilu Narsaq, Nanortalik, Qaqortorlu, ugguuna isiginnaarutikkut ataatsimeeqatigiissussaavagut. Taava atorfilittanut tunngatillugu 1. februar 2024 meeqqerivimmeqarnermut fagchef tassaalerpoq Rita Thomsen. Rita februar naanerani Qaqortumut tikissooq. Piffissaq februar Nuummiiginnarluni sulivoq. Aamma 1. februar 2024 atuarfinnut Misimut Majorimullu fagchef tassaalerpoq Magdalena Kærø. Magdalena Nanortalimmiiginnarluni fagchefitut sulilereerpoq. Pisariaqartitsineq aallaavigalugu inerisaanermi ingerlatsivimmi sulisut naligalugit angalasartussaavoq. Nanortalimmi atuarfeqarfiup pisortaatut atorfinitsinneqarpoq Bettina A. Hansen, 15. februar 24 sulilissooq. Narsami atuarfeqarfiup pisortaatut atorfinitsinneqarpoq Jonathan Petersen, 1. maj 2024 atorfinippoq. 1. maj tungaanut pisortaanertut taartaagallarpoq Hans Peter Broberg. Tasersuup Atuarfiannut pisortassarsiorneq kingumut inuttassarsiuullugu saqqummiunneqarpoq. Februar naanerani atorfinitsitsinissaq siunnerfiuvoq. Meeqqerivinni nalaatsortukkut illumik nalaataqarnermi immikkut periusissiorneq piaartumik naammassineqassasoq siunnerfigivarput. Meeqqeriveqarnermut suliaqartuusut sulisut peqatigalugit pilersaarusiussasut aamma ilisimatitsissutigissavarput. Februar 2024 ingerlanerani inerisaanermut ingerlatsivimmi pisortaqatigiit ukiumut pilersaarusiorpugut. Suleriussissallu sinaakkusersorlutik. Tassa taakkuupput inerisaanermut ingerlatsivimminngaanniit maannamut ilisimatitsissutissavut. Qujanaq, apeqqutissaqartoqarnerluni. Taamaappasinngilaq, taamaalilluta Margrethe Thorup Andersen qutsavigisinnaanngorparput, taava ingerlaqqissuugut. Isumaginninnermi ataatsimiititaliap siulittaasua Ningiu Sofia Olsen, takanna. Qujanaq. Isumaginninnermi pinaveersaartartinninngaanniit ataatsimiititaliaminngaanniit saqqummiussaq kiisa oqalunngilerpalunnerpara. Tassa missingersuutit 2024 isumaginninnerup iluani 296 millioniupput. Ukiut mannamut missingersuutigut. Tassa soorunami qaffapput. Aamma suliniutit ilaginikuugamikkit aningaasaleeqilluta, suliniutinik assigiinngitsunik soorlu meeqqat inuusuttullu angerlarsimaffiit, najaqarfiit, ornittarfiit pilersillugit assigisaallu allat aningaasaliiffiginikuuarput pinaveersaartitsineq ilaqutariinnik sullissinnik pitsaaneq anguniarlugu. Taakku aamma soorunami malunnarput. Ilisimatinneqarpunga illoqarfinni taakkunani pingasuni ornittarfeqalerneq aallaavigalugu. Meeqqat ilaqutariillu angerlarsimaffianni peqalernerani. Aserorterineq, tillinniarneq, persuttaaneq apparsimasut, malinnarinnaavissimasut ila. Taamaattoq aningaasaliineq aamma siunissami ajunngitsumik, imalli qujanaqaaq sunniuteqalermata. Angerlarsimaffinnik ikiorteqarneq pikkorissassap paassassarsiutigalugu, Nuummut sullissisui. Tassani Sermersuumi suleriaaseq angerlarsimaffinnik ikiorteqarneq torrappaluttukuluugami allaanerusoq. Massakkutut ingerlanata qangatut 2024. Taakku ateriinnaarlugit, utoqqaat pisariaqartitsisinera aallaavigalugu kiffartuussinermut naleqqussarlugu siunissami sanarfisassanngortussaasagatsigit. Taanna aamma qilanaarnaqaaq. Pissanganaqaaq. Aamma angerlarsimaffinnik ikiortitassat nuannaarutigalugu aamma nalunaarutigisaq atisartaarnikuupput. Kommune Kujallermi logolerlutik, tassa takissaappat illoqarfinni pingasuni taakkunani peqalernikuupput immikkut. Aamma taanna nuannerpoq. Nammineq serdut atikkat ilaa atorlugit sulisarami soorunami aamma allatulli suliffeqarfittullu aamma peqalerput. Taanna aamma nuannerpoq. Allaffissornikkut soorunami atorfiit tamakkinngillat. Suli amigaateqarpugut soorunami. Tassa kisianni tassa Narsamilu Qaqortumilu saaffiginnittarput atorfinnik soqutiginniillutik qujanartumik. Taava allat ima neqeroorsinnaalerlutik una pinngikkaluarlugu una soqutigisinnaavigit ila taamatut. Nanortalimmi taanna ajornartorsiutavoq, Nanortalimmi atorfilitsitsiniarneq ilungersunarpoq. Isumaginnittoqarfiup iluani ajoraluartumik. Taanna soorunami aamma sulisussarsiorneq allagarsiuuneq ingerlaannavikkaluarpoq ataavartumik. Taakku aamma soorunami aamma inittalerusukkaluarparput. Qallunaat Nunaanninngaanniit konsulentit siornakkunnilu ingerlasut ukiut manna aamma tikeqqipput. Suliat nangeqqippaat. Aamma taakku qujanaqaat, inunnut isumaginnittoqarfiup iluani sulisunik amigaateqarfinni ikiortaajartorlutik tikinnerit oqilisaataarujussuupput aamma takutitsissaqareerami taakku tikinneraninngaanniit immaqa ukiorpassuarni kiffartuunneqarnissaminut sulisut amigaateqarneq pissutigalugu uninngatiinnartut suliat ingerlaqqilernerit. Innuttaasut kiffartuunneqarlutik angerlarsimaffik suliffeqalerlutik assigisaanullu ajunngitsumik aamma taakku suliniuteqarpoq. Soorunami nunaqavissunik sulisunik peqarusukkaluarpugut kisianni tassa allatut ajornaqaaq nittarsaagaluarluta qinnuteqartoqarneq ajorneq taanna aallaavigilluni taakku soorunami aamma ikiortikittariaqartarput. Pikkorissarneq aamma angerlarsimaffiit ikiortinnut una taanngitsoq. Angerlarsimaffiit ikiorteqarnermi aamma upernaamut pikkorissassapput. Pikkorissartussaassapput. Tassa uani ataatsimiititaliami aamma siunnerfiginikuugatsigimi sulisut ataavartumik malinnaallutik pikkorissartarnissaat. Tassa aamma taakku malitseqalerput. Aamma tassa marsimi upernaammat aamma pisissaassapput. Nanortalimmi Qaqortumi tassa ilaqutariit illut ingerlalluarput. Narsami suli pisaanngillat, neriuppugut tassa ukioq manna massakkut INI A/S-ikkuunikumi allaffimmi nooriarpata iluarsaateriarpata tassani katerikkumaartut. Taanna aamma qilanaarnarpoq. Tassa, ukiut mannami aamma nalineqanngitsutut siorna aamma paasivarput, suliffissaaleqisut immaqaluunniit naqitsittartut qanoq taasarparput. Nalunaarsortit. Nalunaarsortittartut ukiut mannaminngaanniit aamma nammineq kaasarfianut aningaasaliisalertussaagamik, nammineq akiligassatut isumagisalertussaagamikku. Taanna aamma qujanartumik isumaginniittoqarfimmi aamma piareersareernikuuaat, tassa pissanganassaaq soorunami qanoq issanersoq taanna. Tassa inuit namminneq akisussaaffik inummut tunniutissasoq nammineq isumagilissap pisortanut ikiorneqaannavikkunnaarlutik. Aamma tassani allortariaqarattami. Taava aamma nuannaarutigalugu innarluutillit ornittagaaneertut siornaakkunni sipaarfigalugu peerneqarnikuusimasut taakku timimiusiat. Februar aallaqqaataaninngaanniit ikkuteqqikkami ukiut manna aningaasarsiortut. Maalaarissutiginikuugamikku allaat tamakkununnga nukarimaginnaarlutik aningaasarsiut ajorput. Nuannaartorujussuusimassapput uteqqikkami taanna. Taava angajoqqaarsiaq qaammatit tamaasa naapittarput sammisassaqartinneqartartut taavalu aamma saaffissaqartalernikuupput tassa plejefamiliat taakku. Aamma taakku quttanneqarput peqarnikuunnginnami ukiuni arlalinni illoqarfinni taakkunani, atorfik finittarsaataraluarlugu kiisami massakkut inuttalerlutik. Saaffissaqalernikuupput. Taava sapaatip tulliata naanerani atuarfeqarfik katsoqarfillu uagullu naapitsissaagut weekendimi isumasereerluta. Siunissami suleqatigiinnissattut taannaassunaana suleqatigiiffigisinnaasugut naapilluta sammisissaagatsigit qilanaarnaqaaq aamma taanna. Quppersai siorna nunaqarfinni angalagatta neriorsuutiginikuusarput saqqummerumaartoq. Massakkut kommunikationimiippoq ingerlasoq suliaq ingerlapput. Neriuppugut piaartumik piareerumaartoq quppersagaaqqat taava nunaqarfinni illoqarfinnullu isumaginninnerup iluani silarsuaani paasissutissat assigiinngitsut aamma innuttaasut aamma pisalerniassagamik aamma saaffissaasinnaasaminnik. Immaqa taamaalaarallarluta isumaginnittoqarfimminngaanniit paasissutissiinikkit. Yes. Qujanaq. Apeqquteqartoqarusunnerluni. Eqqumilai. Yes, taamaalilluta tullinnguuppoq. Teknikkimi avatangiisinullu siulittaasoq Nukarujuk, takanna. Qujanaq. Avatangiisinut ataatsimiititaliami ukiut manna ullumi saqqummiunneqartut aningaasanik tassa 76,8 millioner sinaakkutigivavut. Maannamut, ukiortaaminngaanniit suliatta, nassuiarnialaasavakka tassa. Avatangiisinut aningaasaateqarfimmut qinnuteqaat ingerlakkatsigit. Eqqakkanik toqqorsivissat Narsarmiini Tasiusanillu, ilanngunnikuuagut peqalernissaat taavalu aamma tassami eqqakkat maaniinnarmiinnatik teqqarnatik, isumagineqarluarlutik pinissaat eqqarsaatigalugit. Taava aamma eqqakkanut assartuinissamut, assartuutissanik kalitanik, Alluitsup Paani peqalernissaat aamma qinnutinik ilaatikkatsigu, eqqaavia ungasilaartukasiugami Sisimiut tungaanut. Taava Narsarmiuni Alluitsup Paanullu eqqakkanut naqitsissutit aamma ilannguppagut. Tassani pisariaqarami, eqqagassalerinermut atuutinneqartut malissagutsigit, inikinnerpaallutillu taava, big baginik poorneqarsimallutik assartorneqartarnissaat. Taavalu Narsamut eqqakkanut qisunnullu allanullu aserorterutissamik aamma pisariaqartitsigatta peqaraluarpugut taanna pigisarput Nanortalikkunni allanillu ingerlasarami kisianni paasisarput malillugit taanna aamma pisoqaligami. Taamaattumik Narsami immikkut taanna aallussinissarput aamma anguniarlugu malinnaalernissaq eqqarsaatigalugu aserorterumik pissarsiarpugut qinnutigivarput. Taavalu aamma eqqagalerinermut suliaqartunut pikkorissaanissat aamma taakku ilannguppugut, taakkulu suliai navianartut allallu eqqarsaatigalugit uuliakullu suliarinertarnissaanut naak ukiut siuliini immaqa ingerlanneqareersimagaluartoq. Septembarip aallaqqaataat, septembarip ingerlalaalernerani ingerlassutut ilanngupparput. Taassuma avataatigut ukioq manna asfalterinissaq ingerlaqqissaavarput, tassa tulleriiaarnerit taakku illoqarfikkaarlutik nangillugit ingerlatissavarput. Ukioq manna tassa Qaqortoq asfaltertussaavarput. Kisianni taamaakkaluartoq assartuinissamut aningaasaajarnaviannginnatta soorlu Nanortalimmut Qaqortumullu Narsamullu assartuisarnitsitut aningaasat asfaltiinnarmik atornissaat eqqarsaatigalugit pisariaqartitsineq aallaavigalugu Nanortalimmi putut annertusiartuinnarmata Nanortalik siulliullugu putunik kulasfaltinik maannakkut piniarluta ingerlatitsivugut, taamaalilluta Nanortalik naammasseriarlugu taakku putut taava Qaqortoq pineqassammat. Una erseqqissaatigissavara Nanortalimmi Nukissiorfiit suli suliaqarallartussaammata. Ukioq manna aappaagulu suliaqartussaammata, taamaattumik utikajaarnata suliarineqarsimasut naammassippata taava asfalterineq taqqavani ingerlaqqissaammat. Aamma pissutsit allanngunngippata tulleriiaarinermik Nanortalinngoqqissaajumaassammat. Allatut isummertoqanngippat. Taava 1. januar aallarnerfigalugu illoqarfinni tamanni umiatsiaalerisarfiit suliaqartarfiit akeqartilerpagut. Tassa kingullertigut Narsaq ilannguppoq. Taamaalilluta suliniutit allat aamma nangeqqissaassavagut, pitsanngorsaatit allallu eqqarsaatigalugit. Taava savaateqarfinni saviminikuni aamma piiaasoqarnissaanut siunertaralugu Isaanip assartuinissaanut periarfissanik misissuivugut. Tassa maannakkut naluneqanngitsut poorpassuit qaammatit tamaasa illoqarfinni aasartussaavaat. Taava ukiup ingerlanerani aamma paasinikuuarput puukunik Danmarkimut assartuiumaartussat. Tassani periarfissat atorsinnaaneripput savaateqarfinni saviminikut iluatsillugit nassarsinnaaneraat misissorlugu aallartipparput. Taava ukioq manna aamma iliveqarfiit Nanortalik Qaqortoq Narsarlu ingerlateqqissavagut. Tassa Nanortaliip iliveqarfia ilaqqinnissaanut Qaqortumilu atoqqiineq nanginneqassasoq. Taavalu aamma Narsami iliveqarfittaasoq ungalinneqarnissaa ingerlatissallutigu. Taavalu puttasunut tunngatillugu puttasut pingaarnersiuinermut aaqqiivigineqarnissaat pillugit avatangiisinut ataatsimiititaliamiit aalajangersaasissaasuugut, tassa aningaasaliissutaasut illoqarfinni nunaqarfinni annikitsuaqqat naammanngitsutut ilaanni isikkoqartut. Kattussinnaaneripput, kattuteriarlugillu taava pingaarnersiuilluta tulleriiaarissalluta. Taanna ataatsimiititaliami qaqitsissaavarput, taamatut akuerineqarpoq ingerlatsilissalluta soorlu asfalterinermut taamaaliortugut. Taamaalilluta sapinngisamik aaqqitassat tulleriiaarlugit aaqqilluarniassagatsigit. Taava avatangiisinut ataatsimiititaliami siulittaasutut atorfilittat peqatigalugit angalavugut, ullut marluk qaangiupput Narsamiikkatta, ullut marluk Narsamiippugut. Tassani innuttaasunut naapinneqarsinnaalluta taavalu aamma atorfilittat sulianik assigiinngitsunik soorlu Nanortalimmiit taarpallappaat utoqqaat illunnut nutarterinissaminnik qinteqaat suliat tamakku suliarineqarput atorfilittaninngaanniit nangillugit. Taava aamma naatsorsuutigivarput qaammat naalerpat una Nanortalimmukassallunga ullut marluk, takussavarput angallanneq qanoq innersoq, imaassinnaavoq sivisunerusumik taqqavaniittugut. Aamma taamatut ingerlatitseqqissalluta, kingornalu marsi aallartilaarpoq Qaqortumiissalluta. Taava saligaatuutitsinermut tunngatillugu aamma pingaartikkatsigit, maannakkut aallartereerpoq upernalernerani saligaatuutitsinissamut pilersaarisiorneq aallarteruttorpaat atorfilittat. Tassa imatut paasillugu ataavartumik ingerlalissapput, piffissaq imaaligaangat suliniutit ingerlariileqqissapput. Oqaqattaarnata uanga atorfilittatut, qinikkatut, qaalaa uku suliariniarsi. Imminut suliassat ingerlasalissapput, illoqarfiup iluani motorikut, umiarsuakut, suunerput, atortut piiarneqartarnissaa suliaq ingerlattassavaa, taava aamma saliititsinissaq illoqarfinni nunaqarfinnilu ingerlanneqartarnissaat piffissalersukkamik ingerlatsitalissavaa. Taava atorfilittanik maannakkut pisariaqartitagut inuttalerneqarput teknikkimi, tassami avatangiisimi qujanartumik pisariaqartitagut pigilerpagut. Tassa byplanlæggeri tassa nunaminertanik atuisinnaanermut pilersaarisiortartoq pigilerparput aamma. Taava aamma anlægsingeniøri tassa sanaartorfissanik ataqatigiissaarisoq aamma pigilerparput. Taava aamma bygningsingeniøri kommunip illuutaanik nakkutilliisussaq. Taava naggataatut oqaatigisinnaavara seminarernissarput, erniinnaq upernaamut puukkut seminarertinnata taanna iluatsillugu ingerlatitsinissaq naatsorsuutigigatsigu. Taakkuugallarput eqqaasinnaasakka pingaarnersiuineq. Yes, qujanassusia. Qujanaq savaateqarfinni saviminikuni aallernissaq pilersaarisiorneqalersoq kiisami. Tassa ukiut immaqa 50 missaanni savaateqarfiit saviminikuni katersuiffiginngornikuupput. Histiinnarmik qimuttoqarunnaarnitsinninngaanniit 30 tikittalerneraninngaanniit saviminikorparparparparujorujussuit savaateqarfinni ilai nunap iluaniilernikuuppulluunniit, nakkerittaqimmata aamma nuna. Taanna tusarluarnaqaaq aamma puttasunut tunngatillugu qujanaqaaq taamatut allatulaaq suleriuseqarnialerassi. Tassa puttasoqarnikkut sumi tamaani kinguaattooqqaqaagut. Ilaa ajornerup ilaaninngaanniit. Yes, apeqqutissaqartoqarnerpa, Sofia Olesen? Ja, teknik, qaffataatsimut siulittaasunik apeqqutigerusullugu. Illoqarfinni ukunani imikuuginnartut kloakkillu qanoq ingerlappaat? Qanoq pilersaaruteqarfigineqarpat? Tassa soorlu oqarpunga, sinaakkuterput 76 millioner ila aningaasat pituttoqqapput. Taamaalilluta aningaasaatigut soorlu iliveqarfinni atortakkagut allanullu. Taakku naammassiartuaalerput. Neriuppugut taakku naammassippata suliassagut tullinnguutissagipput kloakkinut saanissarput imeqarnermullu tunngasut. Tassa illoqarfiit tamakku ingerlanniakkagut, aamma qineqqusaarnermut sammineqarnikut taakkununnga saasinnaalissuugut. Imatut annikitsualuumik ingerlanissaq aningaasatigut unamminarami. Taamaattumik suliaq naammasseriarlugit tullissaani tassa taakku aallunniarpagut. Neriussuuvoq aamma qinigaaffik naalerami, neriussuuvoq qinigaaffik tullia ingerlanerani aamma taakku ingerlalluarneqassasoq suliamik allat naammasseqatilerput isaasalerlugu assigiinngitsut. Taava taakkuninnga qarasaariarnissaq naatsorsuutigigatsigu. Qujanaq. Tassa apeqqutissaqartoqarpasinngilaq allanik. Saqqummiisunullu qujanaq tamassi. Taamaalilluta borgmesterip ilisimatitsisutut taanna ingerlaqqissinnaagussuugut. Tassa ullumi aningaasaqarnermut saqqummiimmata oqaatigereeraluarlugu officialimik oqaatigeqqissavara Arne Andersen, tassa 1. februar økonomidirektørerutitut maani suleqatigilerparput. Taanna nuannaarutigeqaarput inuusuttunnguamik misilittagaqarluareersumik suleqatissaqaleratta. Taava ISG-direktøria ajoraluartumik tassa piffissaq sivikitsuarakasiit atorfimmineereerluni soraarpoq. Massakkullu atorfik inuttassarsiorneqartussanngorpoq. Taanna uggornartorujussuuvoq. Taava arlallit paasereernikuussavaat, Nanortalimmi kommunip allaffia ukiut marlungajaat, ukiut ataaseq affangajallu suliarineqareerluni ippassaani sapaatip akunneri kingulleq Nanortalimmiinnerput iluatsillugu ammatitsivugut innuttaasunut. Taanna nuannaarutissaavoq aamma qutsateqaakka aktivisussat minnerunngitsumik sulisut, ukiut kingulliit aamma ullumi oqallinnitsinni eqqaaneqarpoq taanna allaffissuarmi anisariaqarsimaneq aamma imaannaanngissimaqaaq innuttaasunut minnerunngitsumik sulisunut. Taanna teknikkikkut tamarmik katersuutilernissaat, isaariat Anders qassimmaat pingasut. Isaariarparujussuujunnaarlutik kommunimi saaffiginnittarfii pingasuinnanngussappat tassa teknikkikkut ataatsimuulissappat allaffissornikkut taavalu imaat familiecenterikkut børne- og ungekkullu aamma ataatsimut illoqaleriaramik taava Majoriaq. Tassa taamaalillutik kommunimi saaffiginnittarfiit ilisarnartorujussuanngussapput. Taava politisk koordinationsgruppe, tassa politikkikkut ataqatigiissaarissut ukiut tamaasa marlussoriarlutik naapittarput. Tassani 21. 22. februar, tassa aqaguagunnguaq Ilulissani katersuuttussaavugut, silap sinnganngippagaasi uanga. Tassani oqallisissianik pingasunik nassitsinikuuvugut, tupinnaannartumillu oqallisissiavut tamarmik akuersissutigineqarput, oqallisigineqarsinnaasunngorlugit. Siullermik nuna tamakkerlugu ikiaroornartumik akiuininiarnissaq siunertaralugu susassaqarfiit akimorlutik suleqatigilernerulernissaanik kissaatigisaqarnerput apuukkusupparput. Ullumikkut nuna tamakkerlugu ikiaroornartumik ajornartorsiuteqarneq ilisimaarisorsuullugu tamatta, suna tamaat politiinut akisussaaffinngortillugulusooq inissisimanerput isumaqarpunga illuatungilertariaqalerlugu. Politiit kisimiillutik suliarisinnaanngilaat. Tassunga atatillugu aamma nuannaarutigalugu oqaatigereeriinnassavara, aamma aallartikkattali aamma ilissi peqatigalisi Naalakkersuisunut saaffiginninnikuuvugut, ilanngaaserisumik Kujataani peqalernissaq. Taanna qujanartumik ukiaq manna aningaasaqarnermut, imaluunniit aningaasanik inatsimmut ikkunneqarnikuuvoq. Aammalu qujanartumik tassa inuttassarsiorneqarnissaa tullinnguuppoq. Aammalu nalorniffigilaarnikuugatta ukiup aallartinnerani inatsit taanna aallaavigalugu, ersernerlummat apeqqutiginikuuarput qimmitaqarnersoq. Tassa paasivarput qimmertaqassasoq aamma. Qimmip sungiusarnera inuttaminut inissilluariarpat aasap ingerlanerani. Tassa inissittussaasoq maani Kujataanut. Kujataani tamaasa suliffigissavaa. Taava siunnersuutit aapparivaa, imaat, angallat nuannaariartaatit maanga kommunitsinnut aasaanerani amerlasoorujussuullutik aamma takkuttarput. Taava aamma talittarfinni aamma initoqutaasarlutik. Taavalu paasileriallarparput akikitsuaraakasik akiliisartut døgnimut 100 kroner ataaterujussuarlugu. Taamaattumik inatsisitigut imaat sukaterinitsinni imaat takornariartaatinut. Taakkua eqqarsaatigineqanngimmata akiliisarnerisa allanngortinneqarnissaat. Massakkut oqaluuserisassanngortipparput neriuppunga aamma tamanna taperserneqarumaartoq taanna. Aasaanerani arlalissuanngorlutik kananiitarput, nunani allaniikkaluaruni, taamarujussuaq akiliisussaallutik maani 75 kroniinaannguatsiarpoq døgnimut. Taamaammat taanna siunnersuutigaarput aamma. Taava pingajuattut Paris-aftale nunatsinni atuuttussanngortinneqarmat, tassunga atatillugu kommunit qanimut suleqatigineqarnissaat kissaatigivarput pissutigalugu ukiut kingulliit marlussuinnaalluni tunummut qiviarutta silaannaap allanngoriartornera, uagut aamma kommunitsinnut annertuumik misigisaqarfigivarput. Taanna eqqarsaatigalugu sillimmartaarnissaq siunissamut sutigut tamatigut eqqarsaatigalugu kommunit qanimut suleqatigilluarneqarnissaat, peqataatilluarneqarnissarput. Nunarput iserarteqimmat, periusissianik allanissaq sanassagaanni piffissaq immikkoortortaqarfiit assigiinngiiaartuunerit aamma eqqumaffigineqartariaqarmata. Uagut Kujataani uumasuuteqarfiit ilaatigut pigivagut, aalisartoqarfiuvugut, piniartoqarfiuvugut, nunami inuussutissarsiutit pigivagut, taamaammat assigiinngitsut piareersaqataanissarput sanioqqunneqarsinnaanngimmat taakku siunnersuutit tassa pingasut nassiunnikuuarput. Pissanganarpoq qanoq tiguneqarumaarnersoq. Taava Narsarsuup siunissaa pillugu isumaqatigiissut taanna sivitsorneqarnera. Naalakkersuisut qujanartumik tassa akuersissutigineqarpoq tassa Narsarsuup suleqatigiissitaq kommissorium taanna ingerlaannarallassooq. Taanna pisariaqarpoq aamma. Taava. Aatsitassarsiorfiit eqqarsaatigalugit nalunaq. Tassa nalunama ukioq manna aallartisarnissaminut naatsorsuuteqarpoq. Maannamut inuit 60 missaat sulisorivaat. Kisianni tassa ingerlallualeriaruni 150 tikillugit sulisoqarnissartik Qaarusumi Assartuisuni, Eqqiaasuni, Igaffimmi assigisaanilu naatsorsuutigivaat. Neriuppunga aamma Amitsoq aallartinnissaminut piareersaleruttormat massakkut aamma 60 missaat naatsorsuutigivaat sulisorissallugit kisianni pissutsit ajunngeriarpata, 2028-mi piiaaneq aallartivissinnaallugu, naatsorsuutigivaat, tassanilu aamma inuit 100 sinningaatsiarlugit, sulisorinissaat naatsorsuutigivaat. Taamaattumik suliassaqarpugut kommunitut inuusuttortatta, tamatta inuusuttortatta, inuussutissarsiutinik aamma allaalaartunut, sangiartuaarnissaanut aqqutissiuussinissatsinnut. Annertuumik tamatta suliassaqarpugut. Aamma kaammattuinissaq tamatta, suliaqatigiiffigigitsigit, naatsorsuutigisinnaavarput, amerlanerusut aamma tassunga aqqummut aqqutissiuunneqarsinnaasasut. Taava mittarfiliornermut tunngatillugu, ulluni makkunani mittarfiliortut sulisussarsiorlutik aallartittareerput. Tassa marsimi aallartinnissarput siusinaalaarlutik naatsorsuutigileramikkit. Taamaammat aamma neriunaqaaq taamaalilluni, atorluarneqarumaartoq taanna periarfissaq. Taava mittarfimmut tunngatillugu, Naalakkersuisunut saaffiginnissutiginikuusarput mittarfiit tallilaarsinnaanera suli akissutissarsiorfiginngilarput, aamma neriuppunga massakkut, Naalakkersuisut naapittussaagakkit, arlaatigut paasitinneqarumaarlunga. Utaqqikatannarsigami, oqarnikuugaluaramik ukiup nutaap aallartinnerani akissutissamik, utertitsisinnaajumaartut. Taava ungasinngitsukkut Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiiffiit Kattuffiat siulittaasua, Claus Erik Nielsen atseeqatigiiffigivarput isumaqatigiissumik taanna kommunalbestyrelsimi, suliakkiissuttaanikuusoq aallaavigalugu. Taannalu neriuppunga kommunitsinni tamarmi aamma iluaqutaaffeqaleriartorumaartoq. Taakkuupput ilisimatitsissutigisinnaasakka kommunalbestyrelsimi ullumikkut. Peqqutigissavara, apeqquteqartoqarsinnaalluni. Taamaappasinngilaq, qujanarlu. Taamaalilluta ingerlaqqissinnaanngorpugut, oqaluuserisatta naggataanut, tassa immikkoortoq 18-ianut tamalaat. Tamalaani pissamaateqartoqarnerluni. Aperisartut siulliullugu imaateqqaasavakka. Taamaappasinngillat. Nanortalimminngaanniit Kim takanna. Inarisaanermi ingerlatsivinni, tunngasoq. Taanna, oqaluuserisassanngortillugu ataatsimiititaliami ingerlatinnikuugatta januaarip aallartilaarlugu. Taava 22-ani una taama aanaami januaarimi ataatsimiissimavoq. Ataatsimiiginnarani 18-ianni ingerlateqqinneqarsimasoq paasivara. Nanortalimmi meeqqat atuartut aningaasanik 300.000 taakkua kissaatigisaat ilaanikuugunartut. Qanoq erngilerneqarnikuusimanersoq paasaralukkaluarukku maani aamma atuarfimmi piniasarami, qanoq aalajangiisaqarsimanera pissanngivigamik meeqqat piffissarsiuut ilanngullugit Danmarkimut Roskildemut. Ikinngutaatikeraarnissaa ingerlanneqarpoq. Maani Nanortalimmi atuarfik suleqatigalugu angajoqqaat ilagalugit aningaasanik katersuiniarneq imaannaanngissimaqimmat killiffigattakkit, nalorninarpajaartut oqaatigineqartarami imaassinnaavoq imaassinnaavoq. Kisianni paaserusugaariga taanna arlaatigut isummerfigineqarsimanersoq. Ja, Kim, Margrethe, akilaassavaatit. Qujanaq. Inerisaanermut ingerlatsivimmi 18. januar ataatsimiinnikuuvugut, ullormilu tassani aatsaat oqaluuserisassat uagullutinnut anguneqarnikuummat, tullissaani ataatsimiinnissatsinni oqaluuserisassaassavarput. Aap, paasinarpoq. Aap. Yes, allanik nappaaseqanngimmat taamaalilluta ullumikkut ataatsimiinneq naammassisinnaanngorparput. Rekordtid. Atsiornissaa, referaateq aqagu nutserlugu piareeriarlugu nassiunneqassooq, eqqumaffigilaarisiuk atsiornissarsi. Ullumikkut ataatsimiinnermut nappaavit? Aa, ussersuunarpit? Kameleoniusumik nalunngilat. Nå, ullumikkut ataatsimiinnermut qujanaq tamassinnut, angerlartussat angerlamut apuulluarniarisi. Nanortalimmi ajunngikkusi qujanarlu. Aamma Piitaq aamma telefonikkut peqataasinneri tamassi qujanaq ullumikkut. Ajunngikkusi. Farvel.